بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بعثه الله تعالى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. Watukufu wa Islam, hama nde namna ikao ndo mzidjuwao, ne namna ikao ndo mwazienshi, ya ukana, insha Allahu Taala, leo yinu ngarikao harimwa darasa muhimu, ikao e darasa yinu wendji hosoni mwa wadzadze wapveha message mindji, tsihundru message zindji, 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 na demande zindji hosoni mwa wadzadze walo malahoni, wanipara mara zindji wanambia kana bo fundi ngarihutsahao radhi, uziye mbapvi ze darasa zahusu ze ndola, uziye mbapvi ze darasa yahusu e swala, wangaliye mbapvi e malezi yaho wana, ne éducation yaho wana, mana ngaritaabihao swafi, ngasi harimwa udziro, surtout ndo harimwa ye confinement yinu, harimwa ye période yahe confinement, ngasi harimwa udziro hosoni mwa ulezi ikao ndo rilo nuwo, ripartage mbapvi hosoni neze taabu ikao ndo rizienshiyo, baina yahatru no wana, urisaidiye mafikira, urisaidiye mana ngapvo wana ikao wana wao kwatsuelewe shikomori, nao wana wao ngwaona masuala wadjohandza wauzise harimwa e lugha ya kifarantsa, rihundre mbaba hati ndasi no wana, wapoze ma question yahao, uhadisi mbapvi ndawo no wana, ndawo ne madhwamana, ili urisaidiye mbapvi harimwa ulezi, hau changer mafikira. Donc, harimwa darasa yinu, ngamdji présenter en tant que fundi, en tant que parent. Parce que hata mimi, ikao ndo nilo pvanu, ngami dhwamana, mi mbaba nazaya wana, du coup, ye émotion ya ukana leo yinu ngamwelewa en tant que fundi, ze taabu ikao ndo wadzadze wazihundrao, ne mapara wazihundrao malahoni, ngamwelewa en tant que mbaba, parent, ikao ngena wana, et cetera. Yo nde mana ikao, harimwa ye, ritsauwa harimwa mpango hama nda unu, rifanye échange entre yahatru ne maparents, ridjuwe ze problèmes zilio, no wana ze difficultés walo nizo, ili rionese izo ikao ndo ridjo ushinda rionese, holiho nde ze idées, holiho, et cetera, nde zadunga yapvo, harimwa mpango hama nda unu, insha Allahu Taala, ikao ngondjiyao harimwa ye mipango muhimu. Watukufu wa Islam, hama nde namna mdjuao ukana ye malezi yao ngao muhimu, ye éducation yaho wana iyo ngiyo muhimu, haku, haku, haku yo, haukana iyo nde twamaa yahatru ya maudu, nde twamaa yahatru ya leo na maudu, ndo wana ikao ndo riwazayao, surtout ndasi wandru ikao ngarizayao hunu manga, ngasina wana manga. Donc, ze ndrongoo kazina nyangu harimwa ye malezi, et cetera, ne namna ikao ndo wana wawanguhao, izo pia kazitsi nyangu, yo nde mana, insha Allahu Taala, ngaridjo upvira mbapvi, ili ripartage mbapvi ndasi na ye madhwamana, harimwa mpango hama nda unu, ridjuwe ze soucis zilio malahoni, nizo ikao ndo ridjo ushinda risaidie, holiho nde ze idées, holiho nde mafikira, parce que ndrongoo hama nda zinu ngetsahao échange, ngetsahao mabadiliho ya mafikira entre yahatru nane mapara, insha Allahu Taala. Watukufu, ye numéro ngiyo yapvo, ngaridjo undjia ndziani harimwa wo mpango wahatru, insha Allahu Taala, wahusu yo ye malezi yaho wana, haizo ye numéro ngiyo pvo dju yo, o wandru watsahao wapare WhatsApp, ngwadjo udjuwa wapare WhatsApp, o wandzao wapare harimwa ze lignes zindrwadjine, o watsio, o walo hunu Farantsa, ngwadjo udjuwa wapare harimwa ye numéro na yendzi hayapvo, tsi nde numéro ila yahangu ila, tsi nde numéro ila ya mwando ila, ngapvo numéro ya nyumeni na yandzi harimwa publication. Harimwa darasa, harimwa ye titre, ngapvo numéro ya nyumeni, ikao ye numéro iyo, nde numéro haina mndru ikao ngwandzo ya participer, yadjo upara, ili yapare, ngamiandziho ye numéro, ili wandru waidjuwe, 07 58 51 Haizo, ye numéro ngiyo pvo dju yapvo, ye numéro ngiyo pvo dju yapvo, heni wandzo ikao yapare, ngudjo djuwa yapare, wakati ula ridjo udjuwa rindjie hosoni mwe malezi yaho wana, neze problèmes zilio. O wandru walo no wana, warongowa ye shizungu. Hein, celles et ceux qui ont des enfants qui parlent la langue française, hein, on peut échanger aussi avec nos enfants, parce que on sait très bien qu'on a des enfants ici qui sont nés en France, hein, qui comprennent pas la langue comorienne. Donc du coup, on va donner aussi l'occasion, hein, à ces enfants-là et leurs parents de participer aussi en langue française pour qu'on puisse aussi donner quelque chose, hein, à ces enfants-là. Donc les enfants qui ont des soucis à la maison, mais qui comprennent pas la langue comorienne, ils ont aussi le droit, parce qu'ils sont aussi nos enfants, hein, de appeler aussi s'ils ont des lacunes ou des problèmes avec leur maman ou à la maison ou des questions particulières, hein, qui les empêchent pas d'avancer sur leurs études, hein, leur vie quotidienne. Bah aussi, ces enfants-là, ils ont le droit aussi de participer avec nous pour qu'on puisse donner nos idées, pour qu'on puisse échanger entre nous, hein, pour qu'on puisse avancer sur le droit chemin. Donc du coup, comme j'ai déjà annoncé ça, qu'on a des enfants aussi, hein, qui sont nés en France, ces enfants-là, ils sont en première ligne aussi parce que ils ont besoin aussi d'un échange, d'un amour, hein, pour qu'ils puissent comprendre, hein, l'éducation islamique. Parce que l'éducation, c'est tellement très important, mes chers frères et sœurs, surtout à cette époque qu'il y a beaucoup de fitna, hein, il faut qu'on multiplie nos efforts pour qu'on puisse éduquer nos enfants dans le droit chemin. Donc tout cela, hein, on peut pas négliger, hein, parce que ils sont aussi nos enfants. Du coup, maintenant, on attend les appels, hein. Je vous avais dit que le numéro qu'on utilise aujourd'hui, mes chers frères et sœurs, c'est le 07 58 51 96 92. Donc, pour celles et ceux qui ont des questions particulières qui concernent, hein, l'éducation de nos enfants et l'avenir aussi, hein, il peut participer avec nous, il peut donner des idées, des conseils, hein, et cetera. Qu'on puisse, hein, échanger ensemble, nous, avec les parents, pour qu'on puisse avancer, pour éduquer nos enfants dans le droit chemin, Inch'Allah Azza wa Jal. Du coup, on attend les appels, on attend les appels, on a des heures, hein, parce qu'il y a des gens qui restent jusqu'à que l'heure, il est déjà terminé. On a que 1 heure de temps seulement, on a 1 heure de temps seulement pour échanger avec le parent. Du coup, il faut pas rester jusqu'à que le dars, hein, il termine et puis que tu appelles. Parce qu'il y a des gens qui fait de retard, hein, pour participer et ils laissent jusqu'à que le dars, il reste quelques minutes, soit 10 minutes ou 4 minutes, et ils voulaient participer. Donc, dans ce cas-là, il faut appeler du bonne heure pour que tu puisses demander tes questions et montrer aussi tes soucis que vous avez à la maison, dans la vie quotidienne, concernant avec vos enfants, pour qu'on puisse vous aider, hein, à vous donner des idées, hein, et cetera, pour qu'on puisse échanger, pour avancer, Inch'Allah Azza wa Jal. Du coup, on attend, Inch'Allah Subhanahu wa Ta'ala, hein, vos appels, hein, on attend vos appels, hein, sur le numéro qui est en haut, hein, sur le titre de dars, pour celles et ceux qui souhaitent participer avec nous. Jazakallahu khayra al-jaza. Donc, si on n'a pas de questions, donc, on doit laisser, hein, parce que l'objectif de ce dars, c'est de échanger avec le parent pour qu'on puisse aider nos enfants qui sont à la maison sur l'éducation. Du coup, on a besoin de tout le monde pour participer, hein, dans cette conférence, hein, surtout les parents, surtout les enfants, hein, bien sûr, qui parlent la langue française, qui comprennent pas la langue comorienne, hein, ils ont aussi le droit de participer avec nous. Du coup, celles et ceux qui souhaitent participer, je vous dis et je le répète que le numéro, il est en haut, c'est le 07 58 51 96 92, pour celles et ceux qui souhaitent participer avec nous. Donc, ngarilindao ze appel, wadzadze ikao ngwalindao, mndru yatsilinde hata wo mpango uhisa, au ze lera zihisa, ye mndru yadjamba kana nguparo yauzise suala lahusu ye éducation yaho wana. Du coup, apvo rimnikane shwabaha, ngarilindao ze appel zahe madhwamana, ikao wadjohandza wahundre maelezo zaidi, ikao pvwapviri 5 minutes karidja recevoir appel, donc apvo ngaridjo uziye darasa yinu, parce que nyinyi wanyu wadzadze. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nganyi wa nono? Alhamdulillah. Ngaridjondra nda hupvi mdzadze wa baraka? Ngaridjondra wa Paris. Paris, mashallah. Donc, nga hudjohandza uparticipe mbapvi harimwa mpango wahusu ye malezi yaho wana, ili risaidilane ha usaidia wo wana wake harimwa ye ndzia ye ndjema. Ngarihushiliyao ngawe na baadhwi za masuala, au ngawe na maelezo, au ngawe na conseil wadjohandza urisaidiyezo, au ngawe na ndrongoo wadjohandza uzitekeleze harimwa mpango unu. Ndo ukaya ngamina suala nakandza niuzise ha ukaya hama ndeheli mwahamba ha mpango. Naam. Ngapvo wana ikao wazaliwa hunu. D'accord. Yahe pvo ntsi dju pvanu. D'accord. Halafu wana tsikandza nidjuwe namna ukaya ye upande wahe wana, amtsambo wana wahangu, wana hangu wana ikao wandjia harumwa ye dini. D'accord. Wasomesa harumwa ye dini, na mina mbaba hawo rika pvadzima, ridja hundru wakati wandru wasepariana. D'accord. Wala pvo rasepariana, ridja renshi ha maesha mandrwadjina, maesha mandrwadjina, wala wana ndo kwafanywa dini sha pvandjia namna nyondrwadjina ikao ngwafanyao. Ngwafanyao ye dini sha warudi wandjia na taharaka, mdjamba taharaki, waka wandjia harumwa wana wandrwadjina. D'accord. Harumwa ze twabia zindrwadjina. D'accord. Wa mélange zo mbili entre dini, ne entre yahe ye kihindri ne yaho wana walio hunu. Ouais. Ndo nakandza nidjuwe suala, ndrongoo hindri ni mwadjoshinda mni conseiller. D'accord. Ili wana wawo, d'accord, wandjie harumwa ye droit chemin. D'accord. Salam alaikum. D'accord. Est-ce que les enfants, ils sont avec vous ? Hein ? Les enfants, ils sont à la maison là, ils nous écoutent ou bien ? Ils sont à la maison, mais je pense que, malgré séparation yahangu na mbaba hawo, Naam. Ils sont déjà, ngona renfermement entre eux. D'accord, d'accord. Iba dja mbaba mdru djina ule pvanu, wala kwadjaka d'accord, halafu isongeza wala wana ngwao perturbés. D'accord, bon, je vais essayer de répondre à cette question en français parce que je pense que les enfants parlent pas le comorien très bien, pour que tu puisses... Ah oui, non, les enfants sont pas là, ils sont dans leur chambre. Je les ai appelés, ils ont pas voulu parce que... Ah, d'accord, je comprends. Bon, je vais essayer de répondre à cette question en donnant des idées. Vous pouvez répondre qu'en français comme en comorien, je pense. Ok, d'accord. Bon, on vous remercie bien, on vous remercie beaucoup. Je vais essayer de répondre à cette question, Inch'Allah, parce que peut-être qu'on a des parents aussi qui partagent le même douleur, hein, et les mêmes émotions. Donc, on va essayer pour que ça doit partager à tout le monde, Inch'Allah. Vous êtes d'accord ? Naam. Ok, Inch'Allah. Merci. Je vous en prie. Donc, hama de namna ikao ndo mwaishiya, ngasina mdzadze hatru, ikao mdzadze hatru woyi hapoze question muhimu, selon les questions là, ndo ukana, bon, apvasa inu, ngodjo kana mdzadze ikao ndo yakana mdrume, yazaya wana, yalela de ne mdrume, pvwadja pvwadjiri séparation entre yahe mdrume na ne mdrumshe. Yapvo mdrumshe wakati ula, ngondo yandise à nouveau, yandzo yabaliye éducation ya nyumeni, tant que hasaha nge harumwa séparation entre lui et son épouse. Donc, ngamdjuwa ukana, mongoni mwa ze ndrongoo ikao, ce n'est pas facile du tout, o wakati ikao nde mdrume yamana, e mdrumshe yamana ne mdrume, yalolwa ni mdrume wa ndrwadjine, parfois c'est difficile ya ukana o wana wa accepter ye mbaba wa nyumeni, mbaba nkabu, ikao ndo ulo yapvo, il y a de certains enfants ikao wo kwapvendze wa partage dawe ne mbaba, donc wo kana wadji adapter hosoni mwe mbaba wa nyumeni, ikao ndo uliyo, ili wa partage ye malezi yo uka ndziro. Donc, eka rwaswili harumwa janibu hama nda iyo, nge bidi yo ridjuwe, hein, e o usilamu wahatru ngori conseiller o ndrongoo hindri yalazimishiwa ye mdzadze. Premièrement, ne mbaba wa nyumeni waliyo yapvo, e namna walazimishiwa wa souder ensemble, wa coller ensemble, wasaidilane ensemble, ili walele ula ulezi. Ndo honesa ukana, o wanazioni ngwarambia ukana, يجب ثلاثة مراحل, ngetsashiwao marahili mayili. Handani handani wakati ikao nde mdrumshe udjo umana ne mdrume haho, mbaba ho wana ho, nge bidi yo ye mdrume udjo ka udja ya remplacer ye mbaba o, ye mbaba, ye mdrume wa mwando, yakena qualité ndraru. Ze qualité ndraru izo, izo nde zidjoka ushinda zirende, zihusaidiye harimwa ula ulezi ikao ndo udjoka urenda, udjoka ulela wawe tsi, wamwedja na mbaba ikao ye mbaba woyi, wetsi nde origine yaho wana wanu. E ndrongoo ya mwando, nge bidi yo eke ye mbaba wa woyi, woyi mbaba ikao hasa ngena wana, haparo lola, ngudjuwe e namna ya ulezi. Pourquoi ? Mndru ikao kadja paro lola, katsudjuwa e namna ya ulezi, ye zindji ye kashindi ukana résistance, ye kashindi ukana subira, harimwa zila défaut za husu o wana, ha ukana mwana izo hila zindji. Si on parle, le nom de l'enfant est égal à problème. C'est-à-dire, ya ukana mwana wo problème zindji. Makati ngudjo disa hula, makati yadjuse hula, makati yafanye hula, makati, et cetera. Donc, mbaba ikao haka halola, au mdrume ya paro lola, udjuo e namna ya mwana, wo nde mdrume ikao nge bien placé, ya ukana yasaidiye mdzadze ikao ngena wana. Ngarihundrao ya ukana, ngapvo wandru washe wendji waka walolwa, wakana wandru waume walolwa, apvasa inu walolwa ni wandru waume, sho wandru waume wala kwatsutsaha wabuwe ye matso waone wala wana ikao ngwao ho dahoni. Du coup, yani ila adaptation entre yahe mbaba wa nyumeni ya hadja no wana ngekao ndziro hosoni mwa ye mwana ne mbaba, o wana ne mbaba, afwan, parce que ye mbaba raha kadjashinda ya maîtriser, yadjuwa ze taabu za wana, et cetera. Donc, wanazioni ngwarambia ukana, إذا كانت المرأة ثيبا, eka e mwanamshe woyi, mwanamshe yakaya lolwa yazaya, nguhutajiyo mdrume udjo msaidiya harumwa ulezi, nge bidi yatsahe mdrume yarenda yaparo lolwa, udjuwo ze taabu za wana, et cetera. Yo nde ya mwando. E ya pvili, nge bidi yo kaye mbaba e mdrume wa pvili woyi, udjo ka uremplacer remplacer mdrume woyi, ike woyi mbaba ikao ngena ulezi wa dini. Ayi bimaana ngena, yani, ngena, comment dirais-je, ngena éducation ya dini. Ngena éducation ya dini. Ayi bimaana tsi ndo ukana yasome dini. Sha ngena ila, parce que pvanu, o mujtama wa Komoro, o mujtama wa Komoro wahatru, ne ntsi ya Komoro yahatru, baisho ngapvo wandru wendji watsundra bahati wasoma, sha ila tradition ikao ndo raidjuha raiparisa, harimwa ye mabayaziyo, harimwa ye mabayaziyo, ye mipango, et cetera. Toujours ngeri permettre rienshi harimwa ye dini, harimwa ye religion, et cetera. Du coup, nge bidi uka ye mbaba woyi yake na nusu, harimwa ye mipango, harimwa ye éducation ya kidini, ne malezi ya kidini, ili yadje ya renforcer, harimwa lila pengu ikao ndo lidjihundrao, baanda ye mdrumshe woyi yarantsi wadjihundra nawe. Yo nde ya pvili. Ama ye ya raru, ye ya raru, o wanazioni warambia ukana ama ye ya raru, ikao ngandzao ikane ye mdrume woyi, nge bidiyo yake na subira yindji. Nge bidiyo yake na subira yindji. Subira, eka ramba subira, iyo résistance, iyo patience. Eyane, nge lazimishiwa mbaba woyi, ya endrongo ya mwando, yake na communication, na dialogue, baina yahahe no wana. Sha ngapvo problème. Pourquoi ? Parce que makati mbaba yo udjo wenda ulola mdrumshe hamparisa na wana, sho wana ngwao difficile. O wana ngwao ma difficile, ngwao wadziro, kwatsuelewa, woyi ntsi mbaba hatru, woyi kadha, woyi kadha. Donc, yani hukana yadji intégrer hosoni mwo wana, yo uka ha udziro, makati yo urenga wakati mwindji, makati yo urenga wakati mwindji, hata yadjoka ushinda yadji adapter baina yahahe no wana wala. Sha, mongoni mwa ze ndrongoo ikao ngazitsashiwao harimwa ye omva uwo, nge bidiyo mbaba yatsirentsi upartager nao. Yawapartager nao harimwa ze mbi zahao, yawapartager harimwa ze ndjema zahao. Kaifa dhalika, namnadje? O wakati o wana wadjo uhisi ya ukana ye mbaba woyi ngena mahaba hosoni mwasi, ngena courage hosoni mwasi, nge harimwa, yani, mahaba ya ukana ngurandzo, o wana yo ukaya, yo uhomo, sha yo ukaya facile hukana o wana waredjeyi hosoni mwa ila voie ikao ndo mdzadze na mbaba wasuhuteo. Iyo ndo côté ya mbaba. Walakini ngapvo ye ndrongoo muhimu, ndo ukana nge lazimishiwao mdzadze yake na ndrongoo mbili, hwenda ndrongoo ndraru. Mdzadze kao hukana mdrume mana, huhundru mdrume, ikao mdrume woyi hakubali yadje mumbisane, mlele ulezi, nge bidiyo mdzadze yake na ndrongoo mbili hwenda ndraru. Eya mwando, nge bidiyo yasane, yapange relation ndjema entre yahe ne mdrume. Pourquoi ? Parce que harimwa ndola ya mbaba nkabu, pvo uka divergence zindji. Divergence zindji, ikao zo ukaya harimwa ye malezi yao. Mfano, leo yinu mbaba ngudjo one mwana, hafanya nayi, hamrongoze ukana ze ndrongoo izo, izo ndrongoo mbi, ze ndrongoo izo tsi djao. Ngapvo wadzadze kao, hayi, pvanu ngotsongo yengo wana, pvanu kutsongo wana, pvanu kutsutsaha ubwezi tso wono wana. Nge bidiyo waparihani relation idjo uka tellement solide entre ya mbaba, ye mdrume woyi, na mdzadze. Na iyo, mdzadze ndo djo ipanga. Ye mdzadze relation ngudjo ipanga namnadje? Nge bidiyo ye mdzadze yafanye jitihadi, o wana waelewe ya ukana mbaba woyi, woyi nde mbaba yanilola. Tant que mbaba woyi hanilola, tant que mdrume woyi yanilola, apvo reka mwandza, reka kamdjandza, woyi mbaba hanyu. Reka mwandza, reka kamdjandza, reka mwandza, reka kamdjandza, woyi mbaba hanyu. Idhan, apvo nge bidiyo waparihanihe. Yapvo nge bidiyo waparihanihe hindri, waparihanihe ya ukana mdzadze ya intégrer ye mdrume harimwa ye o wana. Yaonese, yafanye jitihadi, yaeleze o wana ya ukana woyi mbaba hanyu. Hauka woyi nde mdrume yanilola, ridja nilo pvanu mi naye, baishwa yetsi nde ya mzayani, sha woyi mbaba hanyu. Idhan, eka ye mdrumshe hawanisa, hafanye devoir iyo, o wana waelewa ya ukana ye mbaba woyi, baishwa woyi tsi mbaba hawo, sha nde mdrume yamlola, woyi mbaba hawo, o wana wo kwasubuti wadjewiriya wola, wadjewiriya wola mbaba. Sha eka ye mdzadze, haina wakati ye mbaba yandzo ya intervenir, yaeleze o wana harimwa ze défauts wazionao, harimwa ye makosa yaonao, harimwa ze twabiya mbi, hayi, pvanu wetso hafili ha bure, hayi, pvanu wetso hari ha bure, hayi, pvanu we kadha. Harumwa iyo, o wana ngwadjo helewa ya ukana, pvale mbaba ola katsi le bien placé. Donc, harumwa étape hama nda iyo, surtout wana wazaliwa hunu, ngeladhimishiwao wake relation ndjema entre yahe mbaba no wana. Relation ndjema entre yahe mdzadze no na mbaba. Nde mdrume ne mdrumshe ngebidi wake na relation ndjema, wafikiane, ha? Waelewane, harumwa ze divergence zahawo, ha? Wado ziranger en dehors yaho wana wawo. Iyo nde ze conseil ikao ngaridjo unika ye mdzadze hatru we. E ya pvili, ngebidi yo mdzadze, madama huono ukana ngiyo udziro hosoni mwe mbaba uliyo yapvo no wana wawo, ngebidi yo usane utsiungue ye dialogue baina yahaho no wana. Utsiungue ye dialogue baina yaho no wana. Ngebidi yo pvwake échange yaho no wana, pvwake mparano waho wana, utsirentsi o wana waka isolé. Parce que plus o wana ngwao isolé harumwa ze jeux vidéo, o wana ngwao isolé pour ce qu'ils voulaient, o wana ngwao isolé harumwa izo wandzao, o wana ngwao isolé harumwa izo wazoweya, izo ngazizidishao ya ukana ngani ngwahuwao, sha ngwabaliye ujinga windji. Ngebidi yo mdzadze urenforcer. Ba isho wana ngiyo difficile, sha ngebidi yo wahadisize, ngebidi yo wapartager, ngebidi yo wa intégrer wa harumwa ze activités religieuses za ho dahoni ili wadjo udjuwa ulamuha harumwa i catégorie. Iyo nde conseil ikao ngamdjo nika ye mdzadze hangu, ikao ndo yapara pvanu harumwa ye situation tellement délicate ikao ngedjihundrao harumwa le question ikao ndo lauzisiwa pvanu, inshallah azza wa jalla. Du coup, apvo ngarilindao ze appel, na ridjo djibiwa, haku hakuyu, nyinyi wadzadze mwatamani wo mpango unu, ha? O wana warongowa we shifarantsa, walo ne ma question, o wana wao na wanike occasion, eka bo mdzadze, si tu es à la maison avec tes enfants qui parlent bien la langue française et qui ont des problèmes, des lacunes, des questions particulières à la maison, il faut inviter o wana wao wa partage harumwa o mpango unu. Parce que o mpango unu, c'est pour nos enfants. C'est pour nos enfants. Du coup, il faut intégrer o wana. Il faut que les enfants soient intégrés, hein. Nyinyi wadzadze mlo no wana walo malahoni, hein. Eka ngwaona ma question, ngwaona ndrongo zindji, ngebidi o wana warenge funvu haku harumwa o mpango unu, qu'on puisse donner le maximum des idées, au maximum des conseils pour que les enfants soient vigilants et respectueux envers leurs parents. Du coup, apvo ngarilindao, soit nde ze appel zaho wana, soit nde ze appel zaho wadzadze, hau partager, harumwa ye maudhu yinu, insha Allahu ta'ala. Ngarilindao ze appel, pvwatsina udiwaza ukana ngasina 1 heure basi, ngasina 1 heure de temps, 1 heure de temps seulement, mpango unu ngona 1 heure. Donc, hena mdru ikao ngena conseil, au ngena question, au ye mwana ngwandzo ya uzise masuala yahahe, ngudjo djuwa ya pare, ntsimidzi hata ze lera zihisa, parce que ngapvo wandru ikao wotso baki hata ye ze lera zihisa, ye lera ikomo, wandru iso para appel, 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 na pvala o mpango usa uhisa. Du coup, ngarilindao ye ze appel zahanyu, hosoni mwa o mpango hama nda unu, ili ri eseidilane harumwa ze ndrongo yo zontsi pia. Profitez, c'est l'occasion. Profitez, c'est l'occasion. Les parents, il faut profiter, c'est l'occasion. Ya ukana rifanye ze échange harumwa ye malezi. Ngapvo waili waka wapara pvanu, karidja wahira djibu. Donc, ngwadjo udjuwa warudi wa rappeler, insha Allahu ta'ala. Na honesa ukana le numéro, c'est le 07 58 51 96 92. Ye numéro ngiyo pvo dju, ye numéro ngiyo pvo dju, ngwadjo udjuwa wapare, wauzise ye ma question, harumwa ye malezi yahusu wana, insha Allahu ta'ala. Du coup, apvo nganihundro ukana kapvatsi masuala harumwa o mpango unu, ye masuala o wadzadze watimizi 40 wa kamili waka udemande o mpango unu, kapvatsi masuala. Bon, yapvo ngamdjo profiter riziye ye darasa, ngaridjo uziya yapvo, ikane mbapvi ikao ndo rafanya, parce que masuala katsuhudja, na iyo ndeka objectif ya ufanya o mpango unu, ri échange ndasi ne ma parents. Du coup, ye ma parents kwatsi pvanu, karitsuwaona, o wana karitsuwaona. Donc, yapvo, ngaridjo uziya pvanu, rende rafanye ze ndrongo zindrwadjine, ikao ndo zari hantsi. Assalamu alaikum. Ehe, ngari ishiya kwezi? Est-ce que haina dua, mndru ngudjo unika mwana mtiti yasome? Hau, est-ce que pvwahe ya dua spéciale za wana watiti, nimnike kahatimizie swala ya dosoma? Hau, yo nde question yahangu. D'accord, ok. Ngasina mdzadze hatru ikao ndo ya para pvanu apvasa yinu, ngasina mdzadze hatru ya para pvanu, ya uzisao ya ukana est-ce que apvasa yinu, ngapvo ze dua za usomesa owana, ho malahoni, wadjo udjua wa avancer, wadjo soma, et cetera. Inshallah taala, eka waswali, eka ngwarendaje. Oui, ze dua izo ngizo zindji, na izo ngazindjiyao harimwa ye malezi yahe dini, ngapvo ze dua ya usoma eka mndru ngulomba hindru, eka leo mbaba ngulo shahula ndeno wana, ya wasomesa wana, ye namna mndru yambao ukana mndru laho mhono mume, mndru amba bismillahi wa ala barakatillahi, eka hale shahula, alhamdulillahi, alhamdulillahi alladhi razak. Alhamdulillah, alhamdulillahi, ne ze dua zadunga yapvo, ne dua ya undjia ho mshanani, ne dua ya ufanya, ze dua izo ngizo zindji lazimishiwa ye mdzadze yasomese ye mwana. Ze dua izo ngizo zindji, zalazimishiwa ye mdzadze yasomese owana, ne ze dua izo ngizo harimwa ye chaîne yahatru ya YouTube, ye chaîne yahatru ya YouTube, ze dua za usomesa owana, ne za urendaje, haina para ikao nguhutadjio ze dua izo, ngudjo djiabonner harimwa ye chaîne yahatru ya YouTube, ngudjo parisa ze dua izo, rizipartager yapvo, eza usomeya owana, ne za usomeya wandru wadjihifadhwi, et cetera. Ze dua izo pia ngazidjihundrao harimwa ye chaîne yahatru ya YouTube, haina mndru ikao ngwandzo yazihundre. Haizo watukufu, hama nde namna ramwambiani ukana ngasina lera, ompango unu rikaufanya spécial hosoni mwa wadzadze, mana kwadjaka ula wa uriuzisa kana riufanye, riufanye. Du coup, rikaulinda ukana wadzadze wakaudemande ompango unu, wake pvanu, waripartage ndasi nao, harimwa ye darasa yinu, walakin karitsuwaona. Bon, yapvo ngaridjo uzia pvanu, inshallah azza wa jal. Karina urenga wakati mwindji riulatse, parce que ngasina ndrongo zindji ritsao rizifanye, omalahoni, et cetera. Yapvo ndo ushukuriya wandru ikao ndo warenga funvu harimwa mpango unu. Donc, mana ngapvo wandru wakaeleza ukana bofu, il y a des enfants à la maison, les enfants ne comprennent pas la langue comorienne, ils voulaient échanger, il faut avoir des conseils. Donc aujourd'hui, on a donné le temps pour ces enfants-là, pour échanger avec eux, pour partager avec eux, pour donner le maximum des idées, mais dommage que owana wao karitsuwaona harimwa ompango hama nda unu. Du coup, yapvo ngaridjo uzia yapvo, inshallah azza wa jal. Na omba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yarinike ezidjo kana kheri, inshallah azza wa jal. Yapvo tasi djema la baraka. Yapvo tasi djema la baraka la kheri, insha Allahu ta'ala. Eka ngapvo mndru yakana question, yakahandza li partage, ngudjo djuwa yandzihe privé. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam. C'est en direct ? Ah, inu en direct, oui. C'est pas Zainou ? Oui, c'est lui. Ah, parce que là, j'ai un conseil à dire. Oui. Par rapport aux questions qui passent. Oui, je vous entends pas très bien. J'ai un conseil à dire par rapport aux questions qui passent. Oui, oui, on vous écoute. C'est par rapport à la dame là qui a donné les questions des enfants, comment on élève. Oui. Après, j'ai le conseil à dire parce que là, le problème à nous, si wa Komori, en fait, eka ngarifanyao ye séparation, oui, si karisheleya owana. Ah, d'accord. Sha ngarirengao ze problème zahatru, ridiwaza owana. D'accord. En fait, ikazani dju, na meka ika wadungwa la wanao. Na zoho la wana wandru wa, Wapase wana, on doit sila wane kimeshama. D'accord. Ba ika wandru wala wana, sha wandru washinde waelezo wana, ukapvana hakati ushinda raelewana. Ibidi rilawane, parce que ukamseheli nu ngarudjo udjifanya, ça va tomber mal, wandru walawane gentiment. Wandru wana wao udjua kapvana ba kapvatsi mahaba. D'accord. En fait, si c'est kangarilawana wontsi, tsorenga usi wahatru, ridiwaza wana. D'accord. Halafu ni mndru hende haisike mwana hahe ndrongo zirwa djina ohahe. D'accord. Halafu wana wona ukapvala mbaba hawo, besho ngona mbaba nkabu, sha wona hama harenge mdzadze hawo, hawadhulumu usoni mwa mbaba hawo. D'accord, d'accord. Halafu wana kwatsushinda waelewa. Kaya si séparation entre yahe mbaba ne mdzadze, wandru kwatsushinda waelewana, wana kwashindi waelewana. D'accord. Ne mbaba nkabu ulo yapvo. Bon, ce que je voulais comprendre, c'est que ce que vous voulez nous dire, c'est que il faut, au moment de la séparation, il faut avoir une bonne relation avec le mari et son ex-épouse pour que les enfants soient pas isolés à la maison, de ne pas croire que leur mère, il a mis dehors son père sans motif, sans rien, mais c'est de faire comprendre aux enfants qu'il n'y avait pas d'amour, il n'y avait pas d'échange, il n'y avait pas une vie entre la maman et le père, si j'ai bien compris. Oui, c'est ça. Ah, d'accord. Eka sisi mapara, rishinde rielewana, rielezo wana, apvo n'importe quel beau-père yadjo udja yapvo, wana wo humrespecte. Mais cela nde mana makana nge bidi yo nyinyi wadzadze. Wakati kawo ndo pvwadjo hudja, en fait, mdrume wa pvili, parce que pvane problème ngiyo kana, o wana kwatsushinda wadji intégrer hosoni mwa ye mbaba nkabu ikao ndo yahadja. Donc, du coup, nge ladhimishiwao, ye mdzadze nde ya intégrer ye mbaba hosoni mwa wana. Ngarelewanao? Parce que ngarihundrao yokana parfois, ye mbaba hadja na mdru, kadena mdrumshe ikao ngena wana nkabu, c'est difficile, hein? Hein, wana nkabu, c'est difficile, udjiadapter harimwao, sha nge ladhimishiwao, baada ye mdzadze yadjo helezo wana, si seulement c'est difficile, mais nge ladhimishiwao tsena, ye mdzadze yawanise, ya intégrer, yaoneso wana, ukana woyi mbaba hanyu, hein, reka woyi tsi nde ya mzayani, et cetera, sha nge bidi ya respectewa, parce que woyi nde mbaba hanyu. Donc, en tout cas, ye conseil yaho mwanamshe hatru, conseil muhimu hakuyo, parce que wanawashe wendji wa mkinishiya ngwa partageo ye émotion iyo, ngwa partageo o wasiya uwo, ngwa partageo ye conseil iyo, ya ukana ngiyo muhimu, ya ukana kandru ngwalawanao, watsilawane shimadzi, watsilawane nayi, watsidjo menya ila relation entre ya mbaba no wa nyumeni no wana, iyo conseil muhimu, ngarishukuriao. C'est ça. Eridjo djibiwa, parce que pvanu eziritabisha mwanamshe hatru. Dehors yahe darasa, ngarihundro wadzadze wendji, amsubuti nambe kana j'ai déjà reçu harimwa appel za timizi djana na mbahindru. Fundi ngarandzao mpango, fundi ngarandzao mpango. Donc, wana kwatsuelewa shikomori, kwatsuelewa kadha. Donc, on donne le temps ya ukana ri échange ndasi no wana, on voit pas le parent. Ngasi pvanu. Karitsuhundre maparents, ladhima maparents wapare, ri échange, rionese idées, ridjuwe zendao ne zitsohenda, comme ça on pourra changer ensemble. Vous voyez ? D'accord. Voilà, mais quand maparents kwatsu partager, donc comment on va essayer de donner le maximum ? On n'arrive pas à donner le maximum, parce que pvanu fundi ngena le funvu lahe, mdzadze ngena le funvu lahe, mbaba ngena le funvu lahe. Ngasi pvanu ? Ah ouais. Voilà, donc, c'est surtout le papa, faut pas qu'il prenne mal. C'est surtout le papa, parce que c'est le papa qui est difficile. Ouais, c'est le papa qui vient de séparer qui est difficile. Après, quand il explique mal les enfants, ben, les enfants, ils n'acceptent rien après, hein. Ils n'acceptent rien du tout, ils n'écoutent pas leur mère, ni rien, ils sont tout le temps à faire leur tête, parce que leur père, il dit d'autres choses. Au lieu de qu'on s'arrange, que ça marche très bien, comme le blanc, hein, le blanc, ça marche comme ça, hein, c'est pour ça que leurs enfants, ils ont jamais été perdus, parce qu'ils arrivent à s'organiser par rapport, ils font tout, c'est pas parce qu'ils sont amoureux, c'est juste, ils font pour leurs enfants. Ah, d'accord. Eh donc, ben, nous, les Comoriens, c'est le contraire. Oui, mais on va essayer de changer, hein, de changer, de dire que c'est les Comoriens. Non, c'est pas le Comorien. C'est vrai, nous les Comoriens, on a de certaines difficultés de échanger et de partager avec nos enfants, ça c'est vrai. Mais il faut qu'on change nos habitudes, hein. Il faut qu'on change nos habitudes parce que nos enfants, on est dans une autre époque. Vous voyez ce que je veux dire, ma sœur ? On est dans une autre époque. Et dans cette époque-là, on se trouve dans un endroit tellement, tellement très dur, tellement très dur. Et puis, il faut essayer de faire la nécessité et de arranger tous ces problèmes. Donc, merci, ma sœur. On va essayer de prendre un autre parent pour qu'on puisse, on vous remercie infiniment. On vous remercie infiniment parce que on attendait à ça que le parent puisse participer avec nous, partager avec nous pour qu'on puisse donner nos idées. Parce que les idées, on doit le partager avec vous. Mais si vous participez pas, comment on va essayer de aider et donner le maximum, Inch'Allah ? Donc, on vous remercie infiniment, ma sœur. Merci bien. Merci. Au revoir, bonne journée. Du coup, ye numéro, ngapvo mndru yauzisa ye numéro, ngodjo, ngiyo pvo dju harimwa ye darasa. Ye numéro, ngiyo. Ye numéro tsiyo tsiyandziha yapvo, ye numéro tsiyo tsiyandziha yapvo, owandru watso udjuwa ye numéro, tsiyandziha harimwa ye commentaire, ngwadjo udjuwa warenge ye numéro, tsiyandziha dans le commentaire. Ye numéro ngiyo yapvo. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Ah, d'accord. Ngodjihundro ndahupvi, ma sœur ? Ngamdjo Marseille. Marseille, mashallah. Ridjibiwa pvo warenga funvu harimwa mpango unu, parce que unu mpango wahatru si nanyi, nyinyi wadzadze, ridjibiwa haku hakuyu ne participation yahaho, parce que karisi mafundi karina ushinda ridjuwe zalazimishiwa risaidie harimwa mujtama, eka nyinyi kamtsu risaidia mwarinika fikira harimwa izo ikao ndo mzienshio malahoni, ne namna lazimishiwa risaidilane harimwa ze catégories zontsi pia. Donc, ngawe na suala, au ngawe na fikira, wadjwandza witowe harimwa. Ngamina suala entre yaho, yahe ma parents yo mayili. Nahe. Du coup, tsikwandza nuzise, parce que wonde mbaba wana hangu ndo nahe ndjo shonje mdrume. Sha, ngasi harimwa indrini difficulté usoni mwa wana. Rongoa hakumba, mana ye son ketsuro hando. Ah, tsambo ka ngapvo difficulté mbapvi entre hangu naye usoni mwa wana. Ehe. Parce que eshintabisha wendji, uho ndi hahalola. Naam. Mdrumshe yakaya mlola, hakana wana wane ho mlola. Hende Mwenyezi Mungu hamba wayili naye hatsanganya. Oui. Halafu hadja, nzilizike, sa unga hivi ndzaja hanlola. Naam. Halafu mimi tsimwambia ukana pvanu emalezi yaho wana. Ehe. Iyo yahe ma parents yo mayili. Ntsudjo kapvo tsipve washa ngamfikiri hama yayo yahe mbaba ne mdzadze. Hakika. Ukawanike owana malezi. Tsena ukiri tsukari mimi ndo koni mnike malezi ya miamiche. Naam. Na ye shintabisha mbapvi ndji, ye mndru yasoma mbapvi welewa mbapvi ye dini hanale. D'accord. Tsikaza na bokatsi somo bantswele wahe. Naam. Halafu izo nde shintabisha, ole ngudjo hado ntola mawaidha na hindrini, na pvala ngufanye contraire. Halafu tsena mi ntswelewa. Naam. Ndjahara yo kakwe, halafu ne mwambiyo kaya ibidi risaidilane, baba no wana no hatru so wayili, wana, wanu ngabidi wanike malezi. Halafu ye kala wa suala tsalila, naam, na shiarabu hari, comment on dit? Kaya hari mdzadze nde pvala shela he, laho wana. D'accord. Mwambia ndjaharaya. Sha pvaho tsidiwa zo kaya ba Mwenyezi Mungu haumbu mbaba na mdzadze. Waona naka wambe ndi wahime walele wo. O wana. Oui, oui, walele wana. Naam. Halafu ngasina, parti ushinda ili wana, tre hangu naye, hasibabu ndo wana, na pvo ngundremeo kaya, iho yakaya, haka uangaliyo wana, haka ulelo wana, haka ufanya, haka ufanya, haka ufanya. Halafu kasi ushinda oneleya, pourquoi hini, tsofanya zo kufanya la même chose na hula. Na pvo mdrumshe ya mrantsi ngorudi ntsa hukaya na ike mwandzani wahe rike pvwadzima hindri ni bando tele. Ewe we mana rutole lo wana ndi wewe mwinyi wo wana. D'accord. Bon, halafu kwanza ndjuo, oui. Sarumwa, ne lewendo, parce que mi kasuneleya, parce que d'accord. Bon, ngamdjo essayer ni tsangala heliyo, Mwenyezi Mungu, ngarudjo ndo ha Mwenyezi Mungu, ngudjo ndo ya hukumu, baada kana konda ni kume wa miche. D'accord, bon, ngamu essayer. Donc, hama nde namna mwishiyao harimwa tsobaki yapvo, babu ngarilidjibu. Ah, d'accord. Donc, hama de namna ikao ndo mwaishiya ye mdzadze hatru, handani handani ngarimshukuriyao, na sisi ngarishukuriyao wadzadze ikao ndo wa participer harumwa mpango unu, parce que unu mpango muhimu, nyinyi wadzadze wanyu ndanyi mwatamani mpango unu, mwaudunga ya ukana mpango unu ubulwa, haizo rikaulinda haku haku yo mpango unu, wadzadze wendji rike ndasi nao pvanu, ripartage ye mahadisi yanu. E mdzadze hatru ngurambiyo ya ukana ngena suala limtaabisha mbapvi hadjwandza msaada wa maelezo na fikira, et cetera. Na ndo ukana leo inu halolwa ni mdrumme, ye mdrumme woyi, masha Allah, Mnyezi Mungu namhifadhi, yamheze daraja duniani na akhira, ye mdrumme asomwe dini. Ye mdrumme ngena ilmu, ngena maarifa, ngudjuo Mnyezi Mungu, ngusomwe dini. Donc, ye mdzadze nge harumwa furaha, pvo yakauhundra mdrumme, yahundra mdrumme ikao ngudjuo dini, ngudjuo Mnyezi Mungu, c'est quelque chose. Mais ihundra ukana ngiyo difficile ya ukana ya partager harumwa wo ulezi baina yahahe ne mdrumme. Pourquoi? Ye mdrumme ngumwambiyo ya ukana pvanu ye mdzadze linde le pashi lasho la mwando. C'est vrai. C'est vrai, yeka mdrumme amba ukana ye mdzadze inu nde madrasa ya mwando. Madrasatul ula, ye le palasho la mwando nde la mdzadze. Walakin nge bidi ridjuwe ya ukana mdzadze, ngapvo izo ikao ngudjo shinda yafanye, ngapvo izo ikao kana ushinda yafanye. Ngapvo izo ikao ye mdrumme ngudjo shinda yafanye, ye mdrumshe kana ushinda yafanye. Donc, ye malezi ngandzao ze côté zo mbili zike yapvo. Nge bidi ye mdrumme yakaye, ye mdrumshe yakaye, wake pvwadzima wo waili ha mwafikiano walele owana. Surtout, ngamdjo mwambiyani ya ukana leo yinu, haina mbaba ikao ye uparticiper mbapvi harumwa ze hazi za daho, au yo hundra wakati usiku hazingaro wana, hadjoona ye, yani hadjoona ye hazi nkuu ikao nde mdzadze yeifanyao 24 sur 24. Ngamdjo mwambiyani, djana tsizingaro wana 1 heure de temps. 1 heure de temps nazingaro wana, e mdrumshe haka hwenda yafanye ze courses, tsizingaro wana lera ndzima, basi tsiheya shufu, tsiheya shufu, tsiresti, yani tsiheya madjifiri hata, iho tswamba rantsi, rantsi, fanya, fanya. Tsiono ukana non, yani wadzadze ngwa souffreo, o wadzadze ngwa ensho harumwa udziro, 1 heure de temps, 1 heure de temps natsoka ndami no watoto dahoni, tsiheya shufu. Ayi bimaana tsiheya madjifiri, madjifiri hata ntsunda mbaba hanu. Nambare ntsi hula, ula ngudjuso hula, tsamba hula, djusa hula, shufu, c'est pas facile. Idhan, ze ndrongoo zontsi pia, e mdzadze nguzienshi, ha? Nguzienshi haina usiku 24 sur 24. Du coup, nge bidiyo ye mbaba yaonese, ya participer, ye mdzadze ya participer. E ngwadjo ka uparticiper namnadje? Nge bidiyo leo, ngarihundra ukana mdzadze wo nde uko dahoni o wakati mwindji. Yapvo nge bidiyo mdzadze yahawili o wakati yadjo uka ho dahoni, yafanye o maximum ya ukana o wana wabaki harimwa ye ndze ndjema, hawapve ha likoli, hawafanyila eza ladhimu. Sha mbaba, e mbapvi ntiti, o wakati mshashi ikao ngodjo uka ho dahoni, nge bidiyo, e surtout mbaba ikao nde yasome Kur'ani, nge bidiyo ya pahundra mba wakati yasomese wana Kur'ani, yawangalie zindru zahao, yalemba hindru nde nao, yahadisi nde nao, yaweleze zendao ndro, yawaencourager zendao ndro, yaencourager zendao nayi. Sha ukana mdzadze ilo palashiyo, yapvo basi, mi ndo isha ukana, ayi, e mwana ola, mwana ende yafanya nayi, surtout mwana mme kafanya nayi, ye ola mbaba hendo, yeka mlo mdzadze hendo pvi, ye mbaba hendo. Ye ola azalwa ni ndo, ye ola mbaba hendo. Mbaba he ngena aibu ila. Ye wanu woyi, kadja hundra malezi na mbaba he, kadja hundra malezi na. Donc, toujours mbaba yo uka cible, ukana mbaba nge bidiyo yake udowo, wa usaidiya ye mdzadze, holiho nde ze ndziro. Ngapvo wana ikao, be usho mdzadze amba rantsi, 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 yeka kiri ya rantsi. Nge bidiyo wakati ikao ngapvo watsahao dji titi mdzadze yake yapvo. Ngapvo watsahao dji kuyu mbaba yake yapvo, wasaidilane harumwa ulezi, ha ukana mdzima kana ushinda yarendedje. Hama nde namna mdzadze aonesa pvanu, ya ukana Mnyezi Mungu ho umba mdrumshe na mdrumme, yo ngiyo na fasiri, ha ukana hadjo ukana haina mdzima yapvo, ngena devoir yahahe. Yo nde mana ikao Mtrume, sallallahu alaihi wasallam, amba ukana, "ألا كلكم راع", haina nyinyi watrundri, na haina mndru ngudjo uzisiwa e namna ikao ndo yatrundra. Donc, Allô? Ngariparao ye fundi watru, mana wo fundi watru, ngariparao ye fundi watru, ikao ndo yalola mdzadze hatru pvanu, yadjuwa ukana ze ndrongoo namba pvanu, nguzidjuwa raha nami, nguzelewa raha nami, ngena maarifa mendji raha nami, ha? Sha unu mweshelezizano, unu mweshelezizano, ikao ngareshelezizanao, risaidilane harumwa wo ulezi, ba iyo nde twama yahatru ya maudu na nushawa. Ntsudjuwa katsi shindi tsipve hambapvi umsanda hangu mama, harimwa le suala laho. Tsidjibiwa, na tsidjibiwa, ushindi huweleza, parce que izo ndizo mimi naka umuvira nimweleze mbapvi hindri sha toujours, non. Mdzadze nde pvala shiyo la mwana, tsamba badi ndjaharaya, oui, c'est vrai, tsikubali. Sha pvapvo hau msanda wa, parce que rendo usoni mwa Mungu, hena mndru ngonde yatekeleze mbapvi yafanya usoni mwe mwana. Sahih, sahih. Embapvi ntsi ndjuwao, sha mtsu nenda, kanenda ya hukumu wa miche. Zo kweli. Kanoni hukumu wa miche, parce que ntsi wa miche no wana. Zo kweli. Pvanu mi nawe. Yapvo nge bidi risaidilane, sha, non? D'accord. Non, non. Bon, singari shukuriyawo. Tsidjibiwa, tsidjibiwa, marahaba na mpango unu, tsidjibiwa no halisi, halisi, bo yaka, wafanyisha mpango dja unu. Mashallah. Wala mesengo ya haishi yangu ndo, mesengo djelewe, mano mala yaliyo yengu kudunga, mana yo kudunga pazapa. Ah, mashallah. Ke haishi ya, insha Allah, Mungu adjeleke ngazidjo shanje kamngu apvendze. Tsidjibiwa swafi, swafi. Kamngu apvendze, sisi ngari shukuriyawo. Ngari shukuriyawo hako. Jazakallah khair. Marahaba mendji. Marahaba mama, marahaba mama. Ok. Du coup, hama nde namna mwaishiya ye mdzadze hatru ikao ndo yapara pvanu, haka nguonese ukana mongoni mwaye ze haja wadzadze. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ehe, nganyi wa nono? Ewa. Ngamdjihonda nda hupvi kwezi? Ngami La Réunion. Ngawe La Réunion, ehe, ngawe na ngodungo mpango? Oui, ngamdungo mpango. Ehe, ngawe na conseil au ngawe na suala? Oui, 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 ngami na conseil mbapvi harumwa ye mahadisi. Ok, ngari ushiliya, ngasina mwanamshe hatru ikao nge La Réunion, ye mwanamshe hatru woyi handza partage mbapvi ngena conseil yadjo handza yaitowe harimwa wo mpango, randzi La Réunion, ye mwanamshe hatru, on vous écoute. Bismillah. Oui, zo nakandza nambe. Zo kweli, en général, kardo andza rangaliya ye couple ya shikomori shahatru. Naam. Eka wandru walawana. Allô? Ah oui, ngari ushiliya. Izo nakandza nambe, harumwa ye couple ya shikomori shahatru. Eka wandru walawana, ze nadi pvala ye mdzadze neko garde mwana. Naam. Halafu zo nakandza nambe, afikiri ka ila kilenge ona mdzadze. Naam. Malgré tout, zo kweli hadjoka hafudhali, kayo kanena mdzadze. Na mbaba djo saidia sa, en général, shikomori shahatru, eka mbaba na mdzadze walawana, pvala ze nadi, ye mdzadze neko garde. Donc, zo nakandza nambe, ila kile yo kana mdzadze. Donc, Yeu, ngamina mna suala yapvo. Ma sœur, ngamina mna suala yapvo. Ye wewe ngo conseiller ye mdzadze, tant que le klengi yo na mdzadze, hudjo conseiller mdzadze, hoshinda yadji en sortir harumwa ze ndrongoo zinu ngo, hudjo mconseiller ndrongoo hindri. Voilà. Donc, voilà. Donc, mi tsidjo handza ye mdzadze. Yake mwandzani we mwana. Yado hadisi haku haku no wanahe, yake mwandzani wahe. Yafanya ma mwana nge muhimu ane série. Naam. Ze série film. Yafanya ka mwana nge, wana ngo muhimu ane mashuhuli. D'accord. Ya passer son temps avec les enfants. Wado hadisi nadi, wado tsavuha, à partir yapvo, ye amour yoka nyindji, pvandru ye mdzadze hane mbaba. D'accord. Basi kama udo wana mbaba endo pvondze mathalani apara ka pvala mama hanyu wala okope, pvala nde mana na roho dahoni, pvala mama hanyu. Sha eka mdzadze hashinda yanike amour comme il faut envers wanahe, wana ngono mshiliya mbaba, ngodjo shiliya mdzadze. Donc, mais bon, ma sœur, iyo ritsahao tsi ndo ukana o wana waishiliye mbaba, waishiliye mdzadze, watsushiliye mbaba. Non, ngarandzao ya ukana, même si ye mwana, ye mdrumshe, hamana ndene mdrume, sha wake mwelewano. Naam. Mahamsaidiwa pvanu, parce que pvanu ngarambulanao. Ngarambulanao bo fundi kaya, mbaba eka ha, général, ntsukumbura piya, sa en général, shikomori shahatru, eka mbaba haro, halawa dahoni, pvala général mdzadze neko kala ntsizele baila piya. Pvangu mi ngamuniko idée pvandru mdzadze. Djo handza mdzadze yafanya kaya mashuhuli ndo muhimu no wana. E série ndo muhimu no wana, e téléphone ndo muhimu no wana. C'est-à-dire, na pvate wakati yado hadisi no wanahe, yasavonde nao, yado watamani wana makadota yala, wado swali pvadzima, wasomo pvadzima, yado pva asubuhi, eka kwatsu wakati ya l'école, bwato na mdjeri some, na mdjeri hadisi. D'accord. Bon, ridjibiwa hakuyu, mwishiya ye nyaswaha ikao ndo ya mwanamshe hatru ikao mdzadze hatru, samahani mama, ye ikao ngudjihundro La Réunion, ngu conseiller, ngu encourage. Mdzadze hatru ulio La Réunion, ngu encourage o wadzadze wa. Yako tsaminga mdjo, yako tsaminga, alafu ye mwana partir avec ngapvadjo udja mbaba, ye mdzadze, wana wodjo shina ishile mdzadze, tabwato, pvanu ngamdjoka unda mdru, ngamdjoka ulole shale pvanu, kasidjo handze mbaba we mumwishiliya, fahima we mbaba hanyu. D'accord. Automatique watoto ngodjo mwishiliya. Iyo nina kandza nambe, automatique ngodjo mwishiliya mbaba. D'accord. C'est-à-dire, eka tsielewa, c'est-à-dire, ma sœur, eka tsielewa ndo ukana, kabla ya raha ye mdzadze djarenga mdrumme, sha nge bidi yake na relation ndjema de no wana, hata ikole, wakati ula pvo hidja mbaba mdru adjine sha ngedjo ka facile ya ukana adji adapter. Voilà, zo nina kandza nambe, fa, eka mdzadze nguniko muhimu swafi, osoni mwa wana ika, je suis là pour vous malgré tout papa katsi pvanu. Sha watoto ngodjo mwishiliya mdzadze. Kapvadja mdrumme yapvo automatique. Mana ila kilengo djo kana mdzadze. Ame mvumbo ye méthode ridjo baliya, ridjo vuka no wana. Zo nina kandza nambe. D'accord. Kana rambilana zo kweli. Shinga zidja sha to karila wana si pia. Mais la plupart mbaba ta yo kiro ziro mrani, yo fanya mabala ula si mala parokaya. D'accord. Kwa ya, mina mvumbo pande mdzadze ka, na riranti mbaba wakati ya chéri na telefoni na mashuhuli. D'accord. Kama watendo ubia watsangale wasizifanye. Tena rinike mbaba wakati rikenda sinao. Rindjo, basi ka udjo ndjo fukoni ha, rindjo fukoni ha, urisa kwenda sinao. Rise heri kiama vraiment. Mwonese sa fuka pvanu ngami pvanu, ngami pvanu, malgré tout, basi papa, bahi, kapvadja mdrumme. Automatique mwana, watoto ngodjo mwishiliya mdzadze. Eka mka bwato, amwandzo mstehi bwana woyi. Ba wende Mwenyezi Mungu aridjaanliya ridjo kanda sinao. D'accord. Automatique. D'accord. Mdzadze bon. Bahe ndizo izo eka mbaba hadja. Kesibidi kaya masalani, mbaba nkapvo yarongoze wana, wamba kaya kumranti, basi mudjo mrongoza presa, soranti watoto warohe. D'accord. Parce que zo ndrabo kweli makati ngapvo mbaba nkapvo tsena na rambilani za kweli. Ngudjo baliya mna tesi sola, ngudjo ona kaula suwahi, ngudjo, chaque, mba hindru, mna hindru ntiti ngudjo djihaza usiu, ngudjo amba kahe pvanu pvanu. Restaurant ka watoto waroha mba, mdzadze hapare mwana ka, pvala wakati la mwana kwela kana haki bo mbaba. D'accord. Pvala djao, pvala djao. Bahi hapare mwana he bavuni tsena mba ka pvala si mwa imo yanka wene mbaba hanyu. D'accord. Amfikiri ka à partir ya pvo tsena ngedjo patience. Mashallah, mashallah. En tout cas, wandru harumwa ze commentaire nionao, ngapvo wadzadze wendji wa partager wo ye fikira yaho iyo, amono ze commentaire ya ukana wadzadze wendji, ikao ngwahwishiliyao, ngwa partager wo ye idée yaho iyo, ngarishukuriyawo ma sœur, ngarirengo mdru wasa tsena, inshallah. Wakati rikenda sina ori, na, parce que pvanu zinu, série na téléphone na shuhuli, yo nge couper pont, no wana hatru. Apvo nge, déjà, rasiro wana ri, on se fait arnaquer, on se fait arnaquer psychologique, quoi. On se fait arnaquer psychologique, c'est-à-dire, pvala ngasi pvala, saka si pvala. D'accord. Bon. Alors, pour tena hasa tantena yole dernier message, kantena nike, pvala pvadjo wade nkuu harumwa dunia yo tsiramboni. Haina mwana pvahe yale shaula, ikadjula shaula radja kamna ordinateur devant lui, eka télé ka shahula, ne zila pia ila système za kishetwani. Donc, tsidjo handza, eka mwana yale shahula, mdzadze na zime télé, eka mwana arenge portable, mangu pasi ngule ne shahula, na zime, wale pvadzima. Shahula si hisa, isa ila haina mndru ngu rejendi ni. Voilà, yo nde kwanza nambe mimi kaya. Ok. Yapvo ye message yaho riwaswili, mdjo sana ni résumé, ili rirenge mdru wasa tsena rishile mafikira yahe, inshallah. Ok, marahaba mendji, yapvo. Ok. Sana mwema. Inshallah. Hama de namna ikao ndo mwaishiya ye mwanamshe hatru, ye namna ikao ndo yaonesa ye fikira yahahe, ngoneso ukana kabla ya raha ye mdzadze, yedja renga mdrumme wa nyumeni, sha nge bidiyo eka halawana ne mdrumme wahahe mbaba ho wana, nge bidiyo yakena relation ndjema de no wana, ya waeleze ya uka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nganyi wanono? Alhamdulillah. Ehe, ngamdjihundrao ndahupvi kwezi? Ono Lyon. Lyon, mashallah. Mdzadze hatru ngudjo randzi Lyon, ngawe na conseil wakandza utowe au kandza uzise suala ripartage? Nina suala ni partage. D'accord. Donc, mwanamshe hatru ngena suala yandzao ya ripartage sinaye, hausaidiliana na fikira. Ngarihushiliya mwanamshe hatru. Ewa, mimi zana kandza nidjuwe, ngamina wana wane. D'accord. Ngamina mdrume ikao tsi mbaba hao. D'accord. Alhamdulillah, ngapvo complicité ya wana, ushiriana, wandzani. D'accord. Baba uye mndru yasoma dini, ndo ya Kiislamu. Mashallah, mashallah. Ni wadungia, wadungu ye dini. Oui. Seulement harumwa wane, ngapvo mdzima ko yefenya, ndi mwanamme. D'accord. Halafu ye untabisha mbapvi, ro swali. D'accord. Akare mtingare za mvu. D'accord. Halafu rikandza ridjuwe e mode ya ufanya. Naam. Fu na udjuwa masuala ya saya ushande wa ndjia harumwa ye dini ndo. Sha surtout ngamdjiviwa ne djarasa, parce que ngiyo muhimu, mana wana hama ndizo hamba, wana wazalwa manga, parce que wa wana na wazalwa manga. D'accord. Halafu ngasina mwishiliano ndo ne mbaba ya wazaya. Tsena ne mbaba ulona opvanu, alhamdulillah, ngena wana pvahe, sha ngarishiliana ndo. Sha surtout tsikataka djuwe, ze suala zahe dini, ufanya, wandru wana dudunge djarasa. He, wakati ya kimanga na kingazidja, parce que ketsu bidjuka watsoka harumwa kimanga tsena, ngandzo tsena waduke shingazidja. D'accord. Ili waelewe, halafu ide mana kandza djuka ya surtout harumwa faiblesse iyo. Mana mi waparari, si waparari djershe djarasa, sha ngapvo ko utabiya mbapvi watsushinda wadjuwa piya shingazidja. Ah, d'accord. Kuna ulemevu, ye. D'accord. Kwanza ufanye ili watoto wala ulemevu hindri. D'accord. Bon, ye mwanamshe hatru, mdzadze hatru, ngarimshukuriyao harimwa ye participation, parce que hama ndi namna nazeleza mama ndo ukana rikaulinda, parce que harimwa ngasina environ mwezi wa kamili, tsi ze appel nizihundra hosoni mwa wadzadze, djama ndawe, toujours wakahundungiya fundi fanyo mpango unu, parce que surtout harimwa confinement inu, ndo mpango urandzao, ngaridjiviwao ne madarasa yahusu ze ndola, et cetera, rielewa ye swala, mais bon, est-ce que wana, on est quoi ici ? Parce que de namna iyo, donc, ridjiviwa, rikaulinda ukana pvwake maximum ya wanadamu, harimwa darasa hama nda yinu, hein, wa participer sina ori échange, risaidilane, fundi yatowe mtsango, mbaba yatowe mtsango, mdzadze yatowe mtsango, ima wandru piya yatowe mtsango, ili riavance, rihifadhwi oulezi. Donc, les questions lahusu mdzadze hatru, ngoneso ya ukana, bon, hazaya wana, o wana wao, hawazaya na mdrume mdrwadjina, hadja halolwa ni mdrume mdrwadjina, e mdrume wa nyumeni, alhamdulillah, shukran lillah, Mwenyezi Mungu namdjaze kheri ye fundi watru, wa ukana wo fundi watru, yamlola pvasa inu, mdru yasoma dini, ulona maîtrise yahe dini inu, ngudone au maximum. Na yo swifa yonesa ukana ye mdrumshe woyi, woyi mdrumshe wa kheri. Zabari, haukana o wanazioni wamba ukana, إذا سمعت المرأة يمدح زوجته فيما يصلح دنياه وأخراه، فاشهد أن هذه المرأة مرأة صالحة. O wanazioni ngwarambia ukana eka hwishiya mdrumshe, ngutowo ze swifa ndjema zahe mdrume wahe, holiho nde za dini, za wakurubisha Mungu, ne za duniya, namshuhudiya ukana ye mwanamshe uwo mwanamshe wa dini, mwanamshe wa imani. Idhan, ngamrengo ye félicitation inu, nishukuriye mdzadze woyi, haukana nguoneso ya ukana ye mwanamshe wa dini, ye mdrumshe wa dini, بشهادته, he shahada isho ya ukana hareconnaisse ze ndjema zahe mdrume, hareconnaisse ila jitihadi yahe mdrume, halawa harimwa le beya haukana Mtrume alayhi swalatu wassalam ukana, من الأسباب, mongoni mwa ze sibabu ikao wanawashe wendji ngwadjo undjiya mroni, لأنهن يكثرن العشير, haukana wowo wotsodo kufuru, wo kwawaono ze efforts zaho wandru waume. Idhan, اللهم بارك، اللهم زد وبارك. Ngamrengo ye shwabaha yinu, harimwa ye saa ndjema yinu, niombe Mwenyezi Mungu yazidishe mahaba harimwa ye ndola iyo, yatowe mavuna mema harimwa ye ndola iyo, yadjaaliye ye ndola yinu yenshi hata hale, yayihifadhwi ne mafitina, yamtsanganye nyi harimwa ye Firdausil Aala, hama nde namna yamtsanganya nyi harimwa ye duniya yinu. Hayizo ngaridjo henda harimwa le djawabu. Le djawabu libaki apvasa yinu, ndo ukana mdzadze nguziso ukana bo fundi, ehe, enga mdjoka udjimila hindri, ili rintégrer wala wana wadje harimwa ula yala malezi yahe dini, harimwa ze activités zahe dini. Ngawe na ndrongoo ndraru mama, udjoka uzimiliya. E ndrongoo ya mwando, ngebidi yo ho dahoni pvwake ambiance. Ngebidi pvwake ambiance. Ambiance hindri? Activité. Activité ngebidi yo mke pvo tasi, pvwake auradi ya Qur'an, wakati kawo ndo udjoka usome Yasin, ne Tabaraka, ne Idha Alwaqa, ngebidi yo wana wa invitewa. Nge bidi o wana wa invité wa harumwa ze asisi izo, ha? Mbaba tsuwo, mashallah, ngudjuwo ye Qur'an. Mbaba ngudjuwo ze hadisi za Mtrume. Du coup, mbaba nge fundi, nge mbaba nge fundi. Mdzadze ngu profité yasome, o wana ngwasomao, du coup, nge bidi o pvwake ze asisi izo, ha? Hama de namna ikao nyi udjo urenga mba wakati, ntsomba dawe mama, harumwa ze famiyi zindrwadjine, ikao udjo urenga wakati, wakentsi dono wana wangaliye série, wangaliye ze ndrongo za dunga yapvo, nge ladhimishiwao, wahundre mba wakati wafanye ze assises za kiislamu, ze assises za ki, ndrini ha usome Qur'ani, ne za dunga yapvo. Nge bidi o zikaye, mongoni mwa ze heures, nge bidi o pvwake heure mbili, nge bidi o selon no wakati, ha, pvo tasi, nano pvo masihu, ha, pvwadoka ze assises izo. Ngamdjo mwambiyani hadisi, nyumeni pvanu, kabla yahe coronavirus, tsilalikiwa dahoni, nende nazunguwe mdru, basi, tsindjia ho dahoni ho, tsiparisa mwana, e mwana uwo ngena 5 ans, masha Allah. Allahumma zid wa barik, e mwana uwo kana 5 ans, basi hanambia ukana fundi, est-ce que je peux lire le Coran devant toi ? J'ai dit oui, tu peux lire le Coran. Il a récité Surat Yasin tout entier, il a récité Surat Al-Waqi'a tout entier, il a récité aussi Surat Al-Mulk Tabaraka tout entier. J'ai demandé à sa mère, j'ai demandé à ses parents où il a pu mémoriser le Coran. Un enfant qui est né en France, hein, qui est né ici, comment il a mémorisé tout ça ? Et j'ai eu la réponse de son père, mashallah, que Allah le comble de bienfaits. Il y a son père qui m'a dit que fundi, non, mon enfant n'a pas encore mémorisé le Coran, mais on a l'habitude à chaque jour, on récite Surat Yasin à la maison, Surat Al-Waqi'a à la maison, Surat Al-Mulk à la maison, on a cette habitude à la maison. Du coup, les enfants, ils ont mémorisé le Coran parce qu'ils ont l'habitude d'écouter le Coran tous les jours. Du coup, donc là, on voit les résultats qui est les fruits qu'on trouve dans cette complicité entre les enfants et leurs parents. Donc, nge bidi o mama, pvwake hindri, pvwake complicité, pvwake assise, pvwake ambiance entre les enfants et ne mbaba harumwa ze activités za dini. Yo nde ya mwando. Ngondungo mama? Amwishiliyo tena na mendje tena babi ya saya tena. Oui, na pvanu ngapvo wandru wendji, apvo mtsamdone ze conseils djo ndrenge wa sasa. Ah, babi Titi, oui. Tsona bekaya. Grâce mimi tsi mdru ikao tsi ndo, ngudjo swali, ba tsi ndo swali na unégligé swala. Sha, alhamdulillah, iko mdru mahangu ya mdru ko yo swali, ya udunga se dungu. Oui. Djanga mdungo djara se ya fundi Zeino, alhamdulillah, shukran. Oui. Bandu siku nalisa, ntsaparo rantsi swala, ngari swali, ya wenge yo de mana kandza surtout watoto. Oui. Waswali sha mwandzo surtout de dini, wadunge dini. Mashallah. Mashallah. Donc, ze conseils. Wana wa manga yo tsi ndrongo nyangu, oui. Zidja waonga, zidja waonga, zidja waya kamindo. Oui, oui. Ngamwelewa. Donc, ze conseils izo mama izo ngazidjo en généralité. Izo nihunika izo ngazidjo harumwa swala, harumwa ze ndrongo zontsi pia. Eka uzidungu, ngazidjo ushinda zi avance, inshallah. Donc, ya mwando ndiyo ndo pvokana pvwake ze assises, pvwake ze assises ne ze activités religieuses à la maison. Yo nde ya mwando. Surtout, apvo erahundra ukana ye mbaba ngena notion, ye mbaba ngena bagage, ye mbaba ngena maarifa ya dini, c'est la première chemin, ngamfikiri ke mbaba nge yapvo, ngamfikiri ukana ngudjo partager idée yo ndaye nami, parce que nguzidjuwo ze ndrongo izo raha nami, izo ngami sûr, je doute pas. Yo nde ya mwando. E ya pvili, ngiladhimishiwao tsena, ye baada heze assises izo, sha nge bidi yo ye ndrongo ya pvili, pvwakaye ze participation de amour entre wana na mbaba. Nge bidi yo wana wa sente soit aimé, surtout à la part ya mbaba, nge bidi yo yaonese, yani ya multiplier ze efforts, o wana wadjisente ya ukana ngwao hindri, ngwao ma aimé, ngwa ressente o amour, baina hosoni mwa mdzadze, hosoni mwa mbaba. Yeke amour yo iparihaniha, ye mahaba yao yaparihaniha, ne mahaba yao ngayidjo uparihaniha, o wakati ikao ndo mbaba yadjo udonner temps, mdzadze adonner temps ngwa participer harumwa ze activités izo, izo nde zidjo utsongeza o wana wake intéressé, wake à l'écoute he mbaba. Ngapvo ye ndrongo ya raru ikao yo nde muhimu swafi, ad-du'a, nde ze dua. Ad-du'a, iyo ngiyo muhimu. Ne ze dua nge bidi yo mdzadze yake na funvu kuyu. Ha? Nge bidi yo mdzadze yake na funvu kuyu. Mengoni mwa ze dua bo mdzadze, nge bidi yo dua yinu, eka mbaba nge yapvo ngunishiliyo, ya hwandzishiyeyo, haina wakati udjo uswali ndo ombe dua iyo. Hauka izo mengoni mwa ze dua zadja harumwa Kur'ani, za uomba Mnyezi Mungu yarengeze o ulezi. Mengoni mwa dua iyo, اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allahumma, bo Mnyezi Mungu, اللهم هب لنا, bo Mnyezi Mungu uritiniye, urinike, harimwa ye pvi yahatru, wandru washe wa dini, na wana wa dini, na wandru waume wa dini, uriditse na uridjaaliye wana ikao ngwadjo uka harimwa ye ndziya ya nyongoha, maudu rehifa, maudu reka wandru waduhazi, warirehemu, warinusuru. Ye dua iyo dua muhimu, haina wakati udjo swali, zidisha ye dua iyo, hauomba, ilo wana wao warendedje. Amma wo ikao nde ulo fenya mbapvi, utsikena haja, mana mwana udjo uka fenya mwandoni, haja haka forum sizoni. Ngasi pvanu, donc, du coup, nge bidi yo assister, na mimi ngamrengo shwabaha yinu, nishukuriye haku haku ye mbaba ikao nde ulo ne dhwamana iyo, na omba Mnyezi Mungu amnike subra, Mnyezi Mungu amzidishe iman, Mnyezi Mungu amzidishe mali mendji, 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 na uhayati mwindji, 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 yamwafikisheni mwafikisho mwema, yamnikeni ze kheri za dunia na akhira. Tsidjibi wandru ousha harimwa ye témoignage wetru yapvo mama, yinidjibiya, na mimi ntsina urantsi uhombeleya ze dua, haukana huwamba ndrongo yo zandjibiya, mongoni mwe makalima mahuu yandjibiya na ishiye mashwangu leo yinu, ndo ukana tsishiya hutukuza ye mdrume, honesa ye djitihadi yahahe, zidi haukana yo nde ya ladhimu, tukuze mdrume haho ha humstehi, na humvumbuwa ndro, na uzingara zile ikao ndo zendao nayi, na omba Mnyezi Mungu yamtsanganye nyinyi mbepvoni, hama nde namna yamtsanganya nyi hunu duniani. Marhaba, asante. Marhaba. Shukran. Ngarishukuriyao ye appel ya pvasa yinu, ye appel raihundra pvasa yinu, appel ndrahafu, appel yatiya courage, appel yarinika émotion, ha, Mnyezi Mungu nadjaaliye wadzadze hama nda wanu wakaye, inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nganyi wanono kwezi? Alhamdulillah. Ehe, ngaridjihundro ndahu? Ngaridjihundro Paris. Paris, masha Allah. Ehe, mwanamshe hatru ngudjihundro Paris, hukwandza utowe nasaha au kwandza uzise suala ri partage harimwa ezidjiriyo? Tsika handza ni mwanamshe na ka Marseille yakaya para. Naam. Halafu akamba question yahe mdrume hahe no wana. Naam. Halafu ndo mimi ngamina wana watsanu, halafu ye mdrume idja haruha hendzahe. Ehe. Halafu mimi eza hangu natsoka ndo mwambiya ukaya pvanu mdrume na mdrumshe weka pvadzima, wazaya nge bidi walele wayili pvadzima. Naam. Halafu mimi mkaya wanu wana wanu, wana hangu ngwadjuwao ye usoma ye Kur'ani, ngwadjuwao uswali, sha izo mimi nde naka uwafunda wa miche. Na wotsika mi na mbaba hawo, alhamdulillah, ho mndru yasome Kur'ani, mashallah, yasoma ya mana hatolwa pvondze nde hasomo hadja. Mashallah. Halafu, idja mi na si, riko vura na hasi ndrongo zindji hasobudu wana. Mana mi mambo kaya, Mwenyezi Mungu amba mndru angalie shahaye shende ndronga, ushende usaidie ye jirani. Mana kuwa no wao kwatsu ndo kuna shinda usaidiwa hata mwa pvondze. D'accord. Halafu mi mambo C'est-à-dire, ma sœur, samahani. Mimi na besoin uni aide, sino wana, mana ngani wasomesa hundani, nitsi wapveha shioni. Sha mi wasomesa hundahoni, wadjela ngwadjuwao uswali, ngwadjuwao ze ndini zahe swala. Kur'ani pia. Aka nendo ka ndo dora, ka Marseille, yeye, ho ka ngoto mdrume amsaidie, tsudo ka mba hindru sha ndo wizo. Ukaba ntsi wadzadze ngasina funvu kuu. Mana ngasi harumwa uswela, harumwa tito ya hatru. Kesi bidi mndru yake djwiri, nunga buje tsi wadzadze ke madjwiri. Kolo mndru ngudjuro changu tasiwa dahoni hata masi mndru maidjo kahudja. Katutenda dju, kayiwa zilungu zipviri dje bo msana, uzipviri dje no wana. D'accord. Halafu mimi. Naam. Ni masala kandza nambe. Est-ce que apvo mimi, mina kadamba ye mndru mokaya, nge bidi unisaidie, riangalie wana wasome. Eshile sile wana wayili wadunge ndziya ndjema. Naam. Yeye, ni wakati zile mhozo siu. Ye mana hasibabu ndizo. Naam. Mama kaba nu mwana, yeka, be kwa ngomnu kwamba ndu yane, maneka, maendo wekelele mwana sha mwana, nge bidi umuhadisize. Naam. Umone se maelezo mema ndziya ndjema. Naam. Mana mwana kwa makabo mwana, ka hudwa watasi swali. Naam. Watasi some. Naam. Apvizo mimi ndo mina kado wana, useni no mbaba hawo ili yazifanye. Naam. Tena kati na hamba, kataparo uzifanya, usizakana zontsi, ngapvo mwana arenge croissant, hambo ka Donc, yapvo katsielewa le suala laho ili ritsidjo latsa wakati mwindji, ili ritsidjo hundra wakati ri partage. Katsielewa ndro le suala lahaho maman, c'est-à-dire ngwambo ukana, eke mdrumme hasa haroho dahoni, mdrumshe nge waye she, sha nge ladhimishiwao ye mdrumme be isho haroho dahoni, sha yake mdru utunda mbapvo wana, nde namna iyo? Beko haroha, mimi, bahayi no zango zinu haroha, tsitsaha matsula hata ya redjeyi. Naam. Katsu, mana, katsu kiri, hata mutsu hasa, nasa kambe kwa hulola, shaba, ngasina wanatsa, nungudo kandzi roho, tsinyango mbura wana waitsi na mdrumme mbaji, no siri liyo. Naam. Yapvo apvo namba matsula haredjeyi ya tukubali, sha zira idaka haroha. Naam. Idaka haroha, yo mwana urenge croissant, amnika ili amsaidiye yasome baba haye, subuti amende ule mdogo hahu, rabulanga mopani, amwandzoni pia. Abamdu kajua mtu na ngale mwana asome baba yangu salo, kati na rendao, alafu sika hudumu zontsi, mimi sika huntabisha, kwa suka hunsaidia hudumu msomo wa ho wana. D'accord. Amwandzoni juwe, kote iyo, abu sika na haki, au sika hendo potefu, au sika. Ah, tsielewa, tsielewa. Tsielewa, abu ngam mtu. E mwanamshe hatru nge Paris, nguziso ya ukana, harumwa ze ndrongoo ikao ndo zaka utsongeza yadje yahundre ne séparation baina yahahe ne mbaba ho wana hahe, na yeye nge reconnaissant ya ukana mbaba ho wana hahe, wo mdru yasoma ye dini, yaka usoma ye Kur'ani, yapashiya yaka ufanya ye Kur'ani, yaka usoma ye dini. Mais bon, mongoni mwa ze divergence d'avis wakanazo, ndo ukana ye mdrumme kadjaka umsaidia harimwa wa ulezi, haina wakati yadai ya ukana yamsaidiye, yasomeso wana Kur'ani, yasomeso wana, ika mashaka, ika taabu. E mwanamshe hatru nguso ukana, ehe, e yapvo harimwa e catégorie iyo tsika harimwa upotefu, e yapvo tsika harimwa ye upotefu ukana ndjaka ustehi mdzadze, ndjaka ustehi mdrumme, e yapvo ze ndrongoo naka uzidai izo, dai, tsika udai ndrongoo ikao o Usilamu kaudjaka ukubali. Non, bien sûr. Ndo honesa ukana non, nge ladhimishiwao, yani izo, wo tsi upotefu, eka ye mdrumshe hamwambiye mdrumme ukana ngarifanyao, o ulezi unu ngarifanyao, ye namna ladhimishiwa rifanye, risaidiye, mi ndjasoma, wende wasoma, ngasina ulezi, nde twamaya maudu, ha? Hundra mba wakati uhadisizo wana, hundra mba wakati urisomese ye dini, hundra mba wakati wasomese Kur'ani, hundra mba wakati urisomese malezi ya mtrume, hundra mba wakati, wo tsi upotefu hata, wa innama, nge ladhimishiwao, yo nde ladhimisho ikaye harimwa e ndola. Pourquoi ? Parce que, yani, Mnyezi Mungu harambia ukana, "وشاورهم في الأمر", na mdo shawiriana, na mdo badili fikira baina yahanyu. Donc, "وشاورهم في الأمر", rido demander ne conseil, rido rekebeshana, rido elezana baina yahatru, yo mengoni mwa ze ndrongoo yo ikao Usilamu u mettre en place. Ridjuwe ya ukana, yani haina mndru ngena dhwamana yahahe, ngena dhwamana, ngena ila devoir yahahe, baina yahahe na zile ikao ndo enshi harimwa izo. Idhan, ha udjibu le suala lahe mdzadze hatru, ndo ukana kadjaka harimwa upotefu, wallahu a'la wa a'lam, ha ukana ha izo yaka uzidai, kadjaka udai ndrongoo ikao zo kazidailwa, sha ka haka uka udai ye twamaya ya leo na maudu, na ndo ukana yashinde ya wele hundre mwelewano baina yahe na mbaba ho wana ili walele ulezi. Ngamuonao ya ukana hata pvo mbaba ya roha, sha kadjarantsi ze jitihadi, ha humfwaria na humrai, yaredjei wadje walele ulezi, sha ye riziki kedjaumbwa, na riombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanike mdzadze hatru ye subra, yamnike na taufiki, insha Allah Azza wa Jalla, yadjaaliye yahundre mdrumme ikao ngudjo kana iman, yadje yamsaidiye walele ulezi unu, insha Allah Ta'ala. Haizo mwanamshe hatru apvo ngarirengao wasaya, na hunika, na huombeya dua ndjema, na husaidia ukana ka courage, ba Mnyezi Mungu nge pvamwedja naye, nawe Mnyezi Mungu ngudjo husaidia, insha Allah Ta'ala. Marahaba mendji. Shukran. Du coup, hama nde namna ikao ndo mwadunga ye mahadisi, nge bidi pvaparihanihe complicité entre yahe mbaba ne mdzadze, harimwa ze ndrongoo hama nde zo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya, salama. Salama, alhamdulillah. Nganyi wa nono? Ah, tafadhali ushe swala hapo kweli. E apvo kutsuri lauliya rangu? Si ulauliya kweli, sha pvo wamwona mswala hata wakati kwa roji wazi wa pare. Ah, sha, mndru hama nda we ketsu ladhimu ritsopvira djau, ladhimu ruhulauliye randzi ridjuwe namna uliyo. Ok, marahaba, ustaz, ça va, ça va, ça va, yesu ya. Ça va, alhamdulillah, yapvo, e mdrumshe no wana? Ngudjo rivukisha no wade unu, inshallah, ka Mwenyezi Mungu apvendze ustadh. Ka Mungu apvendze zuki wangu. Ehe, ngawe mnono? Alhamdulillah, ngasi wanono, alhamdulillah. Ehe, ngamdjihundrao ndaho? Ngasi Reni kwezi. Mashallah, ehe, ngotsaho uruhusu ye mbapvi harimwa mpango unu, au ngawe na suala? Owa, mi na suala kwezi. Ehe, ngamwishilio zuki. Tsikandza nidjuwe baina yahe mwana, parce que mwana ngena âge ya déjà 8 ans. Naam. Halafu ritsana rifanye za, parce que mbaba hangu djuwe swala. Naam. Halafu kandza ridjuwe swala, risiku mtrendeza haswaliza. Est-ce que yapvo bawi undawanya ba, pvanu ketsi bida tsena, ne esa ngudjuwe, osoma ngudjuwe swala. Ilazimu yatrende, au ilazimu yake katrende. O wanazioni ngwakubaliyo, ya ukana ye mwana yatsupara balighi, ye mwana yatsupara balighi, ka ngudjuwo ze nguzo zahe swala, ngudjuwo ye Qur'an, ngudjuwo za lazimu, ketsina taabu eke mwana uwo hatrende haswaliza, ketsina mba taabu hata. Holiho ndo mwelewo waho wanazioni. Halafu ye mwanamshe tsena pvaye wana uvuka yandzo yatrende, est-ce que ngasina droit umbude ye mwanamshe au? Non, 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 nde mwanamme. Nde mwanamme, ah, d'accord. Naam, nde mwanamme. Naam. Na iyo ndrongo ndjema parce que izo exercice ya ukana wana ngwafundishiyao, ngwaheyao harimwa malezi mema, iyo ndrongo ndjema haku haku. Et parfois nge bidiyo pvaho udoswaliza mbapvi, ili wakaye ila émotion ne amour baina ho ne mdrumshe no wana, makati u, ye mwana ya mswalizeni, makati pvaho waswalize, ili yadoona zile ikao ndo za lazimu, nizo ikao ndo za lazimishiwa yazidjuwe, ili yazidi maarifa, harimwa zile ikao katsudjuwa. Wewe, sifanya zetu we namna hiyo, ustadh. Ah, mashallah. Rishukuriya haku haku, yutsidjibiwa ni appel yaho, zuki wangu. Marahaba kwezi, ustadh. Marahaba, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngarishukuriyao ye mwananyasi ikao ndo yapara wakati wa baba, inde appel ya mwando ya mwanamme yapara, rika uhutadjia tsena wo wababa warenge funvu pvao harimwa ye mahadisi yanu, ha ukana pvao wababa wao ngwaona ye devoir yahao, haizo ngarilindao pvatsu wo wababa warenge funvu, watowe fikira, watowe fikira, inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ehe, nganyi wanono? Ewa. Ngamdjihundrao ndahupvi kwezi? La Réunion. La Réunion, mashallah. Wende waka wapara pvanu? Sijua bese. Ah, huka hupara, harimwa mpango mwandoni, au raha kudjaka wapara? Raha ndjaka napara. D'accord, mashallah. Ehe, ngawe na conseil harimwa wo mpango, au ngawe na suala? Non, mimi tsikandza conseil. Ukandza conseil, ukandza unikiwa conseil, tsi djao? Ndehe lilo. Ehe, ngarihushiliyao mdzadze. D'accord, ngamina mwana hangu, mwanamme ngena 11 ans, ngundo shioni, yo uriswaliza hunu dahoni, ngudjuwe Kur'an, alhamdulillah. Mashallah. Sha ena problème yo unerveha haraka. Kaha nerveha henya parisa yo upasua. Après, tsidja tsido tsaha conseil harumwa wandru, wadjaona mba ukana yo solution. Ne solution, inge tsi ndapvo nalodunge darasa handani, tsidjo ka tsi suivre solution wandru wanambia, parce que wanamba harene naone mwalimu sha, pvo nsuivre darasa tsi haraya. Mashallah, urende ndro. Ah, urende ndro. Donc, après, mwana hangu hadja hanamba, ngudo namba ukana mama, osi unu ngontabisha, parce que kaha osi ngutabi, hosi watu ngu souffre. Amba kana nimtsahishe solution. D'accord. Après, tsika utsaha unisaidie solution hindri ndjofanya nitulize mwana hangu ha ukana ngutabi hosi watu. Mashallah. Yapvo ibshir, bushiriya kheri, be solution ngaridjo hihundra, ho handza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndiyo ya mwana. Marahaba mendji. Handani handani mwanamshe hatru ngudjihundro hunu La Réunion, hahundru bahati hazaya mwana, yasome Qur'an, mwana yasoma ye dini, mwana ikao hawaswili daraja nguwaswalize ho dahoni. Sha ye mwana ngutaabiho, ha ukana ye mwana nguheya usiu haraka, ne ye heya usiu ye udjo upasua ndrongo yo, hata ye mwana ngu sentir ya ukana yeye o usiu ngomdérangeo. Yaani nasoha hindri. Ye ndrongo ya mwando, ye mwana uwo nge bidiyo yasome ya ukana, ngwishiyo. Allô? Ah, ndiyo, ndeli. Ye mwana ikao, ye mndru ikao ngena usiu, ra mwana mtiti, ra mndru mduhazi, ye le dalawo dzima. Le dalawo dzima, hwenda mayili hwenda mararu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, usiku haono wandru wayili wakaushindana, wandru wayili wakauvurana, wandru wayili wakaushindana waheya usiu hata haina mndru ngwandzo yarende, yauwe mwananya, ngwandzo yasonge mwananya. Mtrume alayhi swalatu wa salam ukana, أعرف كلمات, ngamdjuo makalima, ikao ye makalima yao, Eka mdzima hosoni mwa wandru waili wanu wamanao, hosoni mwa wandru waili wanu waheya usiu, eka hayamba ye nervosité yo ngendo zao pia. Makalima, eka ye mwana hashindi hayambe wakati ha usiu, au ye mdzadze hamwambiayo, hamwambia, hamsomesa, hampatize makalima yao, hashindi hayamba, o usiu wo ngendo zao wontsi pia. كما قال عليه الصلاة والسلام, hama nde namna Mtrume عليه الصلاة والسلام yaonesa. Ye Mtrume harambia hindri, hamba eka ye mndru ha usiu, ngiladhimishiwao yambe: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Haukana usiu, weyi mwananya wa shetwani. Shetwani wende undjio hadore nda provoquer ze nervosité, et cetera. Idhan, Mtrume صلى الله عليه وسلم ngwambo ukana, eka mndru ngena unervosité ndji, ngena usiu mwindji, ngebidio yake mndru haina wakati yadjo ha usiu, au hasante ukana nguho usiu, yanale shetwani yambe: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, nkado ndraru, o usiu wo ngodjo wenda zao, أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ama ngapvo eza pvili. Eza pvili, ngebidio ye mwana woyi yadofanyilwa azaima. O wana wafanyiliwa azaima. Ye azaima hindri? Azaima, ngiladhimishwe mwana bo mdzadze yafanyilwa azaima bo tasi, azaima bo mtsana, azaima bo masihu. Ye azaima mndru ifanya namnadje? Ngorengo mdumu wa madji, ngorengo mdumu wa madji, o mdumu wa madji ula, ngosomo Suratil Fatiha, nkado mfukare sept fois, ha? Usome Ayatul Kursi, usome Ayatul Kursi, nkado ndzima, usome Kul huwallahu ahadu, nkado ndraru, Kul a'udhu birabbil falaki, nkado ndraru, Kul a'udhu birabbin nasi, nkado ndraru, unike mwana uwo yadohunwa. Yadonwa bo tasi, yadonwa bo mtsana, yadonwa bo masihu, insha Allahu Taala, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngudjo mtowa ze nervosité izo. Tsi bahi tsena mdzadze utsizie ha umombeleya dua, wakati uswaliyo umombele dua, wakati kaondo ulwa harumwa amali ya kheri udo mombeleya dua, basi ze dua za mdzadze izo zo muhimu haku haku. Hwelewa mwanamshe wangu? Tselewa, marahaba mendji. Shukran, ngarushukuriao. Mnyezi Mungu nahifadhwi mwana uwo, yamnike bombeyo djema, duniani na akhira. Marahaba mendji, wana wontsi pia kamgwa. Inshallah. Mashallah, ye appel yadja pvanu apvasa inu, yika appel ndjema, yika uronesa mongoni mwa ze ndrongoo ikao iladhimishwa ridjipvira nizo. Assalamu alaikum. Salamu alaikum, fundi. Wa alaikum salam. Sisi nata suala, wamba kwatatu nurongodze, nkende lijila. Ah, mashallah, basi ngarushiliao, wandru wasi uvulikia. Bravo, je suis contente. C'est tout. Hai, au, ufurahi, mashallah. Ayi, mwanamshe hatru woyi, katsina question, hatsokwandza yarirongoze, yarilaulie, yarishiye, mashallah. Mnyezi Mungu nambariki, e mwanamshe hatru ikao nde yapara pvasa inu, katsina suala, sha hatsokwandza yarilaulie. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Aha, nganyi wanono? Salam. Nganyi wanono? Alo. Alo, e nganyi wanono? Ewa, alhamdulillah. E ngamdjundro ndahupvi kwezi? Djundro Lyon. Mashallah, ngawe na waswiya, su conseil, au ngawe na suala? Amina, ya mi direct, awa mi fana direct na fundi awa. Oui, oui, ngawe direct ndawe na fundi Zainu. Ah, d'accord. En fait, suala langu tsi suala sha. Kotsa nuzise hadisi, katsumana wala katsushindana, mana mi ndjasoma. Naam. Yaani, zo natsikotsa hana mbi ukana, pvanu, omsomo, fundi uritolea uwo yapvo, ngapvo wandru pia utsisawa. Naam. Halafu, ngapvo wandru waelewao, ngapvo watsoelewa, ngapvo wasomao par internet, ngapvo wapvira shioni, ngapvo, halafu ngapvo ndrongoo ntsuzirema wala zo ndjema, wakusomesa wanashe hatru. Sha ngudjo mwanamshe, ngutsongo ishiya pvo ngo, harenge zimwaranje, eso mwaranje, hazi. Ah, yapvo ye samahani, sha pvo mahadisi ya manda yao, yao tsi mahadisi ladhimisho riyapvitse direct. Ya ukana ngapvo ndrongoo uzi constater osoni mwa wanashe hatru, izo bidi unipare privé wakati ula rizirange, eka ngapvo. Izo nakondza nieleze, mana kusa ntsange mbapvi pvangu. Nakusani uleleze namna ukana, mana wanawashe pvanu ngwandzo, ngwandzo handza shisa, ngwamba shimaru, ngwamba shisani, ngwandzo tsaha. Apvo tsielewa, yapvo tsielewa, bo Zuki wangu, sha tsina udjuwa ni contre wandru washe harumwa direct, au nieleze ndrongoo za défaut za wanawashe harumwa direct, yo de mana miyokana, idjo kandjema, mahadisa mada yao unipare ke darasa ihisa, wakati ula unambiye ze faute uziona hosoni mwa wandru washe, et cetera, wakati ula ridje rizihadisi. Inshallah. Inshallah, kamwe. Ngamtsaho samaha, sha harumwa darasa hama nda yinu, eka mdru ngena ndrongoo ikao nguono ko wanawashe ngwendao nayi, ha? Eka wanawashe ngwendao nayi, iyo, eka ngapvo wanawashe wabaliyao. Eka ngapvo wanawashe wendao nayi, iyo tsi, yani, je ne suis pas là ya ukana ndje ndo juger wanawashe wendao nayi, na wanawashe wendao ndro. Non, iyo tsi de devoir yahangu, ntsi pvanu ukana ni juger wanawashe wendao nayi, na wanawashe wendao ndro. Non. Eka mdru nguono ukana ngapvo wanawashe wendao nayi, mdru na watsahe ya waeleze, mdru na watsahe ya waeleze, ya warendedje iyo, ba ntsina compte rendu, ntsina compte rendu ya urendadje ya unika wanawashe wendao nayi, ngamdjo eleza, mi ka ngamwelezo ze hadisi, mweleza wendao ndro no wendao nayi, ama ho ukana ni attaquer wanawashe harumwa direct, non, non, iyo tsi objectif yahangu, na utsaha samaha. Ho attaquer wanawashe, ho attaquer wanawashe dans le direct, nambe ukana kadha wa kadha, iyo tsi yangu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ustadh. Ehe, ngari ushilao ngodjo ndo hupvi kwezi? Sa hunu dagola Rennes. Rennes, ehe, ngawe na wasuya au ngawe na suala? Tsina suala pvao ntsaha unilizise, mana likala hintambisha harumwa ishitswa. Ehe. En fait, tsina wana sasa wa cinq. Ehe. Oh, wantru baba wa wararu, wantru mama wa waili. Naam. Na mayao, ra ensemble. Ramo swali, wasu swali, be wasufanya swafu moja. Swafu moja, ehe. Mbeli, wamuka mbeli wambe imamu. Naam. Wanashe woka à droite, ofo à droite, wanaume woka à gauche. Naam. Ena sisi samba ntrongo yo istawi namna yo, au paka ni kila mtu ahime à côté yahe. Non, non, ngapvo ye tartibu ya uhima, na pvo déjà ngapvo darasa spécial ikao ndo yafanyisiwe namna iyo, ngodjo nandzishia privé, ngamdjo upveshe darasa iyo, ikao ifanyiwa ni fundi watru Suleiman, Mwenyezi Mungu namtukuze, hayeleza ndro e namna ya uhima harimwa ye swala, ngamdjo sana, insha Allahu Taala, nihupveshe yeyo, parce que eka ngamhelezo namna inu kuna ushinda welewe ndro, haizo ngamdjo upveshe darasa iyo yafanyiwa ne Sheikh watru Suleiman, hafidhahullah, ili udje uione, ushinde mana haeleza détaillé, e namna lazimisha wandru wahime, eka kudjashinda waelewa ndro wakati ula, ngamdjo hupara en vidéo nihweleze, e namna kaudo djoelewa, hauka ndrongo za pratique hama ndizo, izo ye oral yo kandziro hondro ushinda yazeleze hauradji. D'accord, pvao ngamdjo upara i darasa he koma, inshallah. Inshallah, mashallah. Marhaba, asante. Assalamu alaikum. Inshallah, mashallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ehe, ngodjihundro ndahupvi kwezi mdzadze? Ndjihundru Nisi, ngamina suala, ngudjo swamihi mana tsione titre que c'est l'éducation des enfants, sha, allô ? Oui, ngamwishiyo mdzadze. Voilà, tsiono ye titre ya mpango sha mimi le suala lahangu, mimi sha mbaba hangu kadjaka yazaya. Mbaba hangu hanirenge, hanike mwana mshe mbaba hangu yende yanlela. Halafu hodjuha, mi tsidjihundru ngamlelwa no hwambe za mbaba hangu tsikana 11 ans, no naka udjuha ya mdzadze hangu yanizaya. Naam. Halafu wadja wandjiha mna mushkil, parce que tsika udango djo shinga zidja ziada, wakaufanya ada kwa kambaba na mdzadze wo mdji mdzima, mdzadze ngwandzo yafanye, mwanamshe babangu ngwandzo yafanye ba. Yalive, ne mwanamshe babangu kadjazaya. Ah, sha, ma sœur. Renge décision kaya. Ma sœur. Naam. Madame le suala linu kalitsundjia harimwa ye éducation. Ye keno kandjema wanipara wakati undrwa djine, parce que yo histoire yadjiri harimwa hindrini, donc ngebidi mndru ake à l'écoute, yapvo makati ngedjo latiza mndru cadence harimwa ila sujet kaundro rilo nayo. Tsidjwamba ukana eka kazina hu déranger, eke darasa ihisa unipare wakati ula rielezane le suala ilo, tant que ngilo hors sujet. Ok, merci. Apvo mdjo para. Inshallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Nganyi wa nono? Ewa, alhamdulillah. Wa alaikum salam. Nganyi wa nono? Amwishiyo. Wa alaikum salam. Tsamba nganyi wa nono? Alhamdulillah. Enga mdjihundra unda hupvi kwezi? Ndaunu Marseille. Mashallah, ngawe na waswiya wadjwandza uruswiye, au ngawe na suala wakahandza urambiye, au ngawe na makalima wakahandza uyatekeleze? Makalima yahandza nitekeleze hususa yaho wana, ulezi waho wana. Ayi, bimaana ngawe na waswiya. Question ya hupoze bo fundi. Ah, ok, question la upozi wa fundi. Ehe, ngarishiliya wa mwanamshe hangu. Marahaba kwezi. Ehe. Ngamina wana wane, pvanu. Mashallah, ehe. Tsizaya wana wararu na mbaba mdzima. Naam. Halafu, alhamdulillahi, nga mfano ulezi wa kimdzadze na wana. Mashallah. Tsidja Mwenyezi Mungu hanipva mdrume, alhamdulillahi, shukran lillahi, mdrume wo kadjahana kinyume no wana. Mashallah. Ba hadja haniendjeziziya, mbapvi nakaudjuwa, ni mbapvi natsukaudjuwa ho ulezi wa hatru wa ho Usilamu. Mashallah. Sha ngamina problème ndziro ya hususwa he mwana hangu ye muhu mwanamshe. Ehe. Haukaya ye mwanamshe, ngwao pvanu, ngwaswaliu, ngwao ndawo shioni, ye mwana uwa, heni sa yadjuwa mbwa ndrongo za Kur'ani, bayana nkodo. Zabari? Ribabuha mbaba hahe pvanu, alhamdulillahi, ngufanyo djitihadi hahe, parce que ndo wandru kina hasomo ngudjuwe dini ya Islamu. Naam. Shukran lillahi. Eka ngaya ulela ye kishingazidja ya hatru, shukran lillahi. Naam. Halafu tsika utsahe malezi ya hangu nihupare bo fundi unike fikira, haile ndjoka ufanya ni mwana woyi, hauka kadjahana différence ya hahe no watoto, kawe ide wa hangu, awe tsi ide wa hangu. Mashallah, mashallah, ngarishukuriya mdrume Amadou. Donc, hukahandza naswaha hosoni mwa ye mwana ho mwanamshe uwo, au hukahandza naswaha généralement? Généralement. Ah, du coup, hama de namna razeleza mwanamshe hangu ya ukana ye malezi yao ngao udziro, haku yu surtout harimwa ye ntsi ya hatru, ye ntsi inu ikao ndo rienshiyo. Donc, ngeyandzao sacrifice zindji, ngeyandzao patience yindji, ngeyandzao surtout mwelewano baina ye mdzadze ne mbaba. Surtout ya ukana ye mbaba woyi, weyi tsi de mbaba origine yaho wana wanu. Donc, ngebidiyo wewe, handani handani, udje, uintègre mbaba uwo hosoni mwa wana. Ngawe pvanu, umwintègre hosoni mwa wana, ilo wana wadjuwe ukana woyi mbaba hawo, o wana wadjuwe ya ukana woyi de mbaba hatru ulo pvanu, urisimbushiyo, urendedje, na izo piya o wana kwana ushinda wazidjuwe, eka ye mdzadze kadja intègre ye mbaba harimwa ila société yaho wana ikao ndo waenshiyo. Yo de ya mwando. Naam. E ya pvili, ngeladhimisho mfanye ze cause. Ze cause ndo ukana hindri, e mbapvi ye mwana yasomao ho shioni, iyo ketsi suffisant. Ayi, bimaana ketsi suffisant, ye mbapvi ikao nde mwana yarendao yasomao shioni. Sha ngebidiyo eke mwana hasomo ho shioni, sha pvwakaye ila devoir tsena ya mbaba na mdzadze ho dahoni, ili warende, ili wa renforcer zile ikao nde mwana yasomo shioni. Yapvo ye devoir yo nde ukana hindri, ngebidiyo ye mwana wakati ikao nde yadjo ulawa shioni, sha yahundre maelezo, yahundre, yani avancement, baina yahahe na mdzadze hahe. Pvwake usoma Kur'ani ho dahoni, pvwake échange baina he mdrume ne mdrumshe, harimwa ze activités za dini, ilo wana wadjo udjuwa, pvao wahundre zile ikao ndo zawapvuziza, harimwa zile ikao ndo watso udjuwa, au zile ikao ndo wasomao ho dahoni. Eza dunga yapvo, nge bidiyo pvwake dua zindji, uke mdzadze yake djuma ombela dua haku hakuyo, ili Mnyezi Mungu yahifadhwi wana wao, waenshi harimwa kheri, haukana, rambilwa ukana ye dua ya Fatiha ne dua yatolwa ni mdzadze, iyo yo uka puissant haku, yo uka muhimu, surtout harimwa oulezi. Donc, izo ni conseil yo handani handani, nge bidiyo uwanise, pvwake mwelewano wa mvuyo, baina yahaho na mbaba ho wana, iyo nde ya mwando, e ya pvili, pvwake activités za dini ho dahoni, e ya raru, pvwakaye ze dua za uombela wana wao, haku hakuyo Mnyezi Mungu yawahifadhwi, Mnyezi Mungu yawasaidie, haukana Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, yende mwinyi uhifadhwi, mwinyi usaidia, haina ikao ndo zilo ndziro, insha Allah Taala. Uyelewa mdzadze? Insha Allah. Tsielewa fundi. Naam. Shukran. Samahani. Ba, en fait, mwanamshe, wanaume, alhamdulillahi, ngwapvo mastehi ya oimba ba omkabu. Naam. Sha ye sujet ngiyo pvanu bo fundi, yahe mwanamshe. Naam. Naam. Uwo de ulo naye problème pvanu, na hata mi mdzadze hahe katsutsonishilia hata, ba hidjira mbe kawe de mbaba wa nkabu, eshe Kur'ani ngotsotawa. Iyo de mana ikao ramba ukana nge bidiyo pvwake relation yahaho bo mdzadze naye. Parce que pvanu enziro ngamtsongo amba ukana wana ngwatawao. Non, nge bidiyo nyinyi pvanyu mkena mahadisi nda nyi no wana. Parce que neke mdzadze katsina mahadisi nde ne mwana, katsu partager. Sha ndo ukana ndzo ushile darasa. Enda some Kur'ani. Ye kikomori yo kena ufayi. Nge bidiyo ikaye mahadisi yahaho ne mwana, hahumfwariya, haumweleza, haumrayi, ile mwana uwo yashinde yadjuwe ukana, pvanu, ngamina devoir hosoni hangu mdzadze hangu, na ukana nimwishiliye, ngamina devoir, haukana eke mwana katsuhishiliya, yapvo hata ye mbaba kana ushinda yamwishiliye, kana ushinda yamstehi, kana ushinda yishiye mba ndrongo, eka katsina relation baina yahahe na mdzadze. Uyelewa? Tsielewa kwezi fundi, marahaba mendji, marahaba mendji. Nawe ba. Shukran. Haizo wananya, izo. Assalamu alaikum. Alaikum salam, fundi, ufanya? Salam, alhamdulillah, nganyi wa nono? Ewa, alhamdulillah. Sika uhupara mda uka hindru ni mzise kisa uso wana hangu. Question la husu o wana. Oui, ngamina wana oda wone na mzaba wararu. Nangeza embu 8 ans, yadunga 7 ans, yadunga 4 ans. Naam. Halafu ngamina problème parce que o wana wao ngwadjela classe ya shioni, wenda shioni. Mashallah. Halafu embu de mwana mme alo ne 8 ans. Mashallah. Ya mdunga de mwanamshe ulo na 7 ans. Halafu ye mwanamshe ulo ne 7 ans, ngamina uhara hakuu wahe Kur'ani mana katsushinda yarenga hata bo fundi. Yenda shioni, hende hato, shioni, ngo tsikuna mta shioni nge alif. Subhanallah. Hata katsushinda yadjuwe alif. Yudjo dahoni, mi humtwaliza, mdjomba hahe, ye humpara harumwa ze internet, messenger, aka kamera, hamtwaliza, she mwana wo katsushinda hata yarenga mba ndrongo sha de alif na yapvo ho likoli, yeni mhuda rende premier mo classe. Halafu tsika handza nione ka ngapvo za ufanya tsena, watsina ye hadi nifanyao. Naam. Ka ngapvo dua, ka ngapvo za ufanya mana, ngamina harara hakuu. Yapvo, mashamba hu ye wandza uswali, mana katsuwa tsende tutawaza raha ne gampara, ye ulila hata do bahi. Sha nge na kaka tsushinda yarenga hata ye Kur'ani. Handani, handani ndo wona ukana, eka leo ngarihundrao ye ukana ye mwana, ye shizungu. Ye mwana ye shizungu ngushindo, ngushidjuo, ngena immense amour, ngu apprécier, ngu warendwaje, apvo ngapvo sababu. Ngapvo sababu namnadje ndo ukana ye mwana, ngena ila amour yaheze ndrongo ikao ndo yafanyao. Ngawe pvanu? E mwana ngena amour, parce que ho mndru arrivé, harumwa ze, ngamdjo hunika mfano. Ye mwana hangu mtiti kao, ngena, ngamdjo subutu nambe ukana ngena raka djatimizi maha mili wa nusu. Basi, ila amuru yaheze ndrongoo ikao ndo yazizwe, yaziona uyo ukana pvo tasi, subule Kur'ani kadha wa kadha, hata djubu wa pvala, wotosha uu, pvala ngushenkezwe makari wa pvwandzo yasome. Ngayi pvanu. Donc, ila nde ila amuru, apvo yasa yazezwe la harumwa zinu. Donc, ngarondo ukana owana wendji ngwaone amuru ngwa travailleo ho likoli, parce que déjà ngwaona ila amuru ikao nde ilio ho likoli, na zile ikao ndo wafanyao mo likoli. Donc, izo ntsaha nambe ukana hindri, nge bidio handani handani utravaille ye mwana yaparise amuru yahe dini. Nge bidio ye mwana yaparise amuru harimwa ye dini. Amuru namnadje, yakina activités zidjoka ho dahoni, zidjo humwimpressionner, zidjo hutsongeza yarendedje ya baba usihe, yalamuhe, yake mndru wa udunga yela malezi yahusu ye dini. Yo nde ya mwando. E ya pvili, nge ladhimisho mwana we ya encouragewa. Ba isho nge harimwa alifu, sha nge bidio mwencourager ukana pvanu rasa, pvanu ngo avancer, na pvala ngono kakatsu avancer. Sha ngo mwencourager, sha kutsi mdo encourager kana pvanu randzo 7 ans alifu, 8 ans alifu, et cetera alifu. Sha nge bidio urende umweleze, yaelewe, ya encourager harimwa zile ikao ndo yafanyao. Eza pvili ngapvo ze dua. Hayi eziheyao, izo ngaziheyao ha dua, ezisihao, izo ngazisihao ha dua. Hayizo, mengoni mwa ze dua ikao zo ufayi, zo henda haraka, nde dua ya mdzadze yaombelea ye mwana hahe. Ngasi pvanu? Basi, nge ladhimisho hayina wakati udjo uswali, uhale mandza, uombe dua yinu. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Bo Mnyezi Mungu, uriruzukiye, holiho nde famiyi yahangu, no ulezi nilo nuwo, mdrume wa kheri, na wana wa kheri, ikao wana wanu ngwadjo urifayi, maudu rehifa, wadje wake ndo bebe udjema lahatru. Idhan, izo mengoni mwa ze ndrongoo ikao iladhimishiwa wandru wa mdzadze yazimilie harimwa izo, yatsi décourager, sha nazidishe, sha ye mahaba yaunga umuhimu ya ukana ye mwana adjisente aimé, harimwa zile ikao ndo yafanya. Ngarishiyao mama? Amwishiyo sha pvanu shisa uharara mbapvi ndo kaya ye mhuu, alhamdulillahi, yuhuishi ya role koli ro shioni. Oui, oui, tsielewa sha, yani. Kur'ani sha, ika haishi yanga msomao, yu enregistré, yu shinda hasomo wa mtongo ambia, unge na 4 ans, yu shinda hasomo surati Amma. Oui. Katsisoma uka nguidjuma na katingule kurasa kadjadjo djuwa, sha ngena ye inele bingu. Oui, mais c'est ça, c'est ça, izo ndezo nakoamba pvanu ukana, pvanu owana, yani, owana wo, hena mndru ngena qualité yahahe, yani, hena mndru ngena akili, hena mndru ngena, yani, riumbwa sha karidjafanyisiwa. Ngasi pvanu? Yo ukiri mndru, ukiri harimwa famiyi kamili, pvwako wasoma, pvwako watsosoma, pvwako walo ne zitswa zangu, pvwako wandzao zinu, wandzao zila, zontsi pia zo udjiri, ha? Hauka Mnyezi Mungu hatsoumba haina mdzima ndasi haumba harimwa ndrongoo indrwadjine. Renga wo wasiya uwo ya ukana handani handani, udje intégrer usoni mwe mwana, ukena relation ndjema ndawe ne mwana, mpartager ndawe ne mwana, e baada yapvo, udjimilie harimwa devoir na ndo ukana, harimwa mitwalaa, ne zadunga yapvo, uzidishe ze dua, laala Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjoona ye initiative iyo, ngudjoona she rumbi isho, wakati ula yahutowe harimwa ye ndriniyo, yahunike bumbwa djema, yadjaanlie mwana uwo yadje yake harimwa malezi mema, inshallah. Uyelewa mama? Inshallah. Marhaba mingi, marhaba. Ok, nawe ba. Inshallah. Inshallah. Marhaba. Hantana mwema mkahenge. Ewa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ehe, nganyi wa nono? Ewa. Ehe, ngamdjihundra unda hupvi kwezi? Ngamdjihundra hunu Tenkerbe. Mashallah, sisa ye volume yahe darasa. Sisa ye volume yahe darasa, ma sœur. Si, si, si. Ehe, ngawe na suala au ngawe na conseil wadjwandza urinike? Ami na suala. Ngawe na suala. Ehe, ngarishiliyao mwanamshe hangu. Le suala lahangu ndalinu. Ehe. Mi mdrumshe. Naam. Nilolwa. Ngami ndami ne mdrume hangu, ngasina wana wayili. Mashallah, ehe. Mwana mdzima ngena 3 ans, mdzima ngena 6 mois. Ehe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mdrume hangu mdru wa dini halisi halisi. Mashallah, Allahumma zid wa barik. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mashallah. E mwana, Nimzaya handisenda likoli omwaha unu. E mwana hundahoni. Sihumdundziza zo rifanyao, eza dini, nane eza likoli, nane eza heri yani. E mwana, alhamdulillah, ye urenga haraka. E mwana ngena 3 ans apvasa, apvo ngudjuo hapara le shahada, ngudjuo hasoma, alhamdu. Eze dessins animés zahe mwana, ezindji zibaki, neze dessins animés zindji zahe Kur'ani. Naam. Alhamdulillah Rabbil Alamina, tout ça, izo efforts za mbaba hahe, ezindji. Naam. Naam. Sha ezindji ngizo na mbaba hahe, Mngu nambariki. Mashallah. Sha ibaki, le suala lahangu ngilo pvanu. Naam. Mbaba hahe hende hahulu tableau, hadja hahantsi. Naam. Ili yadosomesa e mwana. Naam. E mwana wakati ngukubali hakantsi, wakati katsukantsi. Ola mbaba hahe ngurontsi be mwana katsukubali na riventsi mbapvi. Naam. Halafu le suala lahangu likantsi he namna yinu. Mimi nganimwambiyo papa hahe ukana utsirentsi, mana à force yo rantsi, apvo pvahe mwana, udjo perdre habitude. Halafu yeka ridungi yaridofanya, à un moment donné mwana ngudjo rendre habitude, ngudjo djuwa kama ni mndru kantsi, parce que mwana raha katsina ankili yokana pvanu ibidi ni, katsina usimamivu kuwa, mana ngena âge yokana, ngu découvre ze ndrongoo piya yapvo, wakati ngudjo kantsi, wakati kano kantsi. Iyo na wakati ke mwana yamba narendera fanye shioni, waye, waye hamba. Naam. Papa henda hamfanyia. Sha tsimwambia papa nika apvo, ketsubidi idoka heli iyo nge lazimu wo, idoka habitude, hama ndapvo rilo pvanu harumwa confinement. Oui. E mwana ikane mna eri, ende yafanye shioni, reka hakantsi, reka kadja kantsi. Sha rifanye zahatru ye mwana ngudjo ona izo rifanyao, ngudjo hani izo rifanyao. Apvo ntsonda ori nize mdrume wangu yafanya tsumwambia izo piya, izo zahahe yende ufanya, ba yende yafanya zenga izo piya, ndenda ya hulale tableau, izo Mashallah, mashallah. Yafanyao, naam. Zindji izo zahahe, Mngu ngudjo mbariki, alhamdulillahi rabbil alamin. Sha nizo tsi kwandza niuzise le suala yokana, emi ime kati force, yapvo tsinike mdrume wangu obligation. Ah, d'accord. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye mwanamshe hatru nguziso suala ya ukana, alhamdulillahi, ye mdrume wahe mdrume wa dini, ye mdrume wahe mdrume yasoma ye dini, ukao ye uangalia owana, ye ufanya jitihadi harimwa eza husu owana, et cetera. Donc, Haizo, e mwanamshe hatru nguziso ya ukana, ehe, eka pvasa yinu, baada ye mdrume ya hulale tableau yafanyao ze effort, iro wana washinde wabaki harimwa ye dini, o wana washinde wadunge, sha nge hundra ukana ye mdrume, baadhwi ya wakati nguziyo mbapvi, baadhwi ya wakati nguziyo, ha ukana o wana makati ngwao walemevu harimwa ula udungu. Donc, nguoneso ya ukana, est-ce que leo yinu, eka tsiyeshelezi ze mdrume hangu, na humrapele ya ukana kedja ladhimishiwa riziye, sha iladhimishiwa ri continuer ha udungiya ye malezi ya husu o wana. E yapvo ngamwendo kinyume ne amri he mdrume hangu? Non, yapvo kutsuenda kinyume ne amri yahe mdrume. Pourquoi? Parce que ndola wo mdrume na mdrumshe. Yapvo mdrume na mdrumshe walo pvwadzima, iladhimishiwa waelewane, iladhimishiwa wapartage, iladhimishiwa wasaidilane, harimwa izidjo ukana kheri, harimwa ye dini yahahe, ne akhira yahahe. Yapvo, mengoni mwa ze ndrongoo ikao, iladhimishiwa ye mdrume, ye mdrumshe yasaidie mdrume, ndo umwesheleziza zile ikao ndo zilo muhimu. Na mengoni mwa ze ndrongoo ikao ngizo muhimu, nde éducation ya husu o wana. Idhan ngiladhimishiwa ye mdrume, ikao ndo udjo hundra bahati, hahundru mdrumshe, ikao ye mdrumshe uwo, ngumsaidiyo, ha fikira, na umwesheleziza, zile ikao ndo zidjo utsongeza o wana wabaki harimwa éducation, ibidi mdrume uwo yashukuriye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka ngapvo wandru washe ikao, wo, yani, wo ukona mba ndrongoo waitsahao, hosoni mwa wana, ndo tsokana ngwao pvala, ngwao enshiyo basi, sha kapvatsi mweshelezizano na msaidilano. Idhan, iyo dalili yonesao ya ukana ye mdrumshe, ngena iltizam, ngena ahamia, ngena objectif, na ndo ukana o wana watsangamiye, o wana watsipoteye, o wana watsitsaihe, na pvo mbaba déjà ngena zila ndrongoo ziladhimishiwa. Haizo ngariparao ye fundi watru, ikao ndo yalola ye mwanamshe hatru woyi. Ikao ndo yalola ye mwanamshe hatru woyi, yatsanganyihe hosoni mwe mdrumshe, walele owana, yatsi découragehe, wazidishe ze effort, haukana hama nde namna zeleziwa pvanu, eka ye ze effort zizila, apvo ngarinukao opportunité ya ukana wandru wa, yani ye mwana yake harimwa zila ndrongoo ikao kasi ndjema. Ama eka ribulia, rirantsi ze jitihadi za ufanya ili wana wabaki, apvo ngaribuo upengu. Idhan nge bidiyo ze jitihadi zitizie, ze effort zitizie, sha zike continuer, hata owana wadjodjo ubaki harimwa ila droit chemin, inshallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngodjihundro ndahupvi kwezi mwanamshe wangu? Mdjihundro Nice. Naam? Mdjihundro Nice. Rongoa, heza ledjia kumba, pvanu ngasi en direct, ngatsaurishi izo. Mdjihundro Nice. Masha Allah, ehe. Halafu ngawe na wasiya wakandza utowe hosoni mwe sujet, au ima ngawe na suala wadjohandza rilipartage ha pvamwedja nawe. Kandza nitowe wasiya harumwa wana wadunga we darasa no waishiliyao. Naam. Ni ya upande wa he malezi ya ho wana ni djina bafu mvua wakanga djo. Mashallah. Mashallah. Djo shinda iwasaidie. Mashallah. Idhan ngasina ye mwanamshe hatru ikao ngudjihundro Nice, hadjohandza yatowe nasaha, hosoni mwa wananya waishiliya we darasa, no wana washe hama ndaye, wadunga we darasa, hosoni mwe malezi, haizo ngaridjo hishiliye mwanamshe hatru, inshallah, ne conseil yahahe ili ristafidi harimwa iyo. Tafadhali mwanamshe hatru. Tsikandza nileze wanashe hama ndami walo no wana, surtout ndo wandru wadjuka walolo, warantsi wano wandru waume, owana ngwao mashashi naku, wasane wadweshelea ukana pvala mwana ika nge mtiti, yoshinda hazi ya mbaba hahe, wala hadja pvala udjo ya mlele, reha na ika mndru hamrantsi hahuwa. Mndru atsambe kana ngamina wakati, ngamdjumvu mmo nlinde ba wanangu watiti wa mvumo mbapvi shihisa. Mndru nasane yadofikiri uka pvala mndru ngena wana, nge lazimu mndru awanike malezi. Wandru wasaidilane, hadisi na mndru ake na complicité harumwa wana, mndru yawarende wandzani. Wake pvadzima haufurahi, ha zindrongo zontsi pia, kahwende maudu, ngufanya mbano, ngupare mwana, mzo ritawaze, riswali, risome, rifanye zo zontsi pia. Ha wakati kao ina wakati wapare mwana wamweleza wamwambia zila ngudjo enda ngudjo hishiliya surtout kahurengo wana wafanya wandzani ngamhadisiya udjirende pvia harumwa wana. Inshallah, Mwenyezi Mungu ngudjo utunika taufiki yake mndru nda wadudu ma activité. Masha Allah. Bon, ngamwishiyao wasiya wahe mwanamshe hatru, ngusiyo owa wanawashe ikao ndo walolwa warantsiwa, ikao ngwadjihundrao na ulezi, watsi décourager hesha wadunge wake complicité na partage, hosoni mwa wana surtout eka wana ngwao watiti, watsi décourager, parce que eka wana ngwao watiti, wo adapter hosoni mwe mbaba wa nyumeni ikao ngudjo, eka ngwapvarihani hao ila complicité entre yahusu owana na mbaba hao. Ngarishukuriyao mwanamshe hatru, na womba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ike owasiya waho uwo ufayi wandru ikao ndo wawishiliya, inshallah. Inshallah. Inshallah, marahaba mendji. Haizo ngaridjibiwao no wanashe hatru ikao ndo warengao funvu, hama rimwambiyani ukana darasa inu, inu darasa muhimu, ikao ubidi rike na lera ndzima, sha holiho wandru waho molamuha, wandru waho morenga funvu, itsongesa ye darasa irenge wakati mwindji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Ehe, ngamdjihundrao ndahupvi kwezi? Ngasi Paris fonde. Masha Allah. Hukana wasiya au suala lahusu ye, yahusu ye darasa? Ye wanga mina suala na expérience za nihundra, halafu nadjo handza ni partage ndami no wanama. Hauka pvanu hena ndrongo za haja ndo tsodo partage, ka ngizo na kheri, apvo ngizo na, idjo mkiniha zike na kheri harumwa wandru wadjina. Masha Allah, ngarishiliyao mdzadze. D'accord, mais avant tout, bo fundi ngamhupvosheleo marahaba, mana tsi hu découvre ngasina wanantsi hupvanu. Masha Allah. Halafu rangu siku na hu découvre, alhamdulillah, ngamsano, heli Mwenyezi Mungu yanikusudia. Masha. Na mlingo hudunga, alhamdulillah, Rabbil Alamin, ngamhupvosheleo marahaba. Masha Allah. Mwenyezi Mungu ngudjo hutukuza hunu duniani na mauti ya kiyama. Amin. Re famille, ro wana, re mdrumshe, ra arhamia haho. Amin, amin. Ze expérience zahangu, bo mimi, ngami ndami wa miche, ndami no wana hangu, wana waili. Naam. Halafu ye mwana hangu mtiti apvaha actuellement ngena 9 ans. Mashallah. Halafu yakana 3, 4 ans djau, hado tabi, hapvo masihu eka halala. Naam. Yapvo yetsoka djuo lila na matsozi na vraiment zika humtabisha. Mashallah. Halafu mi tsodo mmaruwa, mi tsodo mmaruwa. E période iyo tsikana, tsika uduni. Aka tsika négligé, ndjaka mndru wa udunga darasa, ze swala, subhanallah, tsika unégligé Qur'ani, tsika unégligé, tsika harumwa udu swafi. Subhanallah. Halafu, hani wakati kapvo masihu, hani wakati kapvatsi masihu, mwana hangu yakaulala, pvatsina uka harumwa ulila na matsozi, halafu ne mmaruwa, katsi mmaruwa, ngutsingo nambia ukana, no, no, ntsina mba ndrongo, ntsina mba ndrongo. Halafu so, eka kaja sihu, eka kaja lila masihu, yapvo ça veut dire ngapvo hindrini. Sha toutes les nuits, toutes les nuits. Halafu idja, ma entourage, wado nambia kambalie, wende waone docteur, babo, c'est pas normal, c'est pas normal. Naam. Tsimbalia, tsimbeho ha pédiatre, pédiatre hamba kana, ntsido mmaruwa ye masihu, sha no ndo mratsi. Naam. Mais moi, en tant que maman, ndjaka usiu habeke pédiatre hanambia heliyo, sha toujours, eka tsimwisha ngulilo, mi tsoka ntsi, tsihikia, mi tsoka ntsi, tsido mwangalia, nitabihe roho. Halafu tsidja hata, tsidja, tsidja, tsamba non, non, il faut na nikauhe, nione docteur mhuu. Halafu tsidja, ndjaka uzidjuwa, tsidja, ntsudja wala tsika ushinda darasa, au tsika, tsidjuwa kana, eka mndru ngulalo, mi ndjaka uzifanya, sha alhamdulillah, apvaha ngamzifanya, eka mndru ngulalo, mngoni mweze dua, mndru usoma Ayatul Kursi, neze trois kulu zo ndraru, kado ndraru. Naam. Tsidja mimi wami, haholiho haka mtiti wakati iyo Ayatul Kursi kadjaka humdjuwa, tsido msomeya, nimvuzia, pvo hitswa dju. Naam. Idja de temps en temps, hadolala, hadolala, yesi uhamba pvi, alhamdulillah. Tsidja après, tsidja tsirenge initiative, tsimsomesa. Haka mtiti wakati iyo, tsidja tsimsomesa, hado idjuwa hamo, ila Ayatul Kursi. Naam. Halafu mimi wami tsido mwambia ka, eka mndru ngulalo do soma, tsodo soma, tsodo soma. Idja hata harenge habitude yokaya hado soma ila Ayatul Kursi, heni wakati, heni wakati, heni wakati. Idja pvaha, alhamdulillahi rabbil alamina, yapvo kana udjuwa ulala, pvatsina Ayatul Kursi, pvatsina ze trois kul, nge wakati la Amana Rasul, neze dua zadunga yapvo. Halafu, alhamdulillah, tsidja tsimaliza heliyo apvaha, ngulalo ha amani, ha kheri, alhamdulillah. Idja, tsidja tsitia ila spiritualité, tsiwatia ukana pvanu, karitsina mndru wo mwambudia, sotsi Mwenyezi Mungu. Mashallah. Eka nge mwade, quel que soit hena mwade uloliyo, yaloniyo, mi tsorenga, na pvala, mi uke hima yapvo tsido mwangalia, tsola maka mwa mndru kaone docteur, tsirenga mdumu, mi tsorenga mdumu. Tsisomo beke, de alhamdu kado sita, tsamba na ba, kahono yapvo, ngutsodjo pvona. Mashallah. Bahi yeye holiho tsamba ka Mwenyezi Mungu nde djo ripvonesa, yapvo yetso pvono wakati uwo. Alhamdulillah. Parce que izo ndizo mimi tsiti yaho ni yanu ka Mwenyezi Mungu nde djo ripvonesa. Mashallah. Epvenge yapvo, nariamini Mwenyezi Mungu, nariamini Mwenyezi Mungu sisi wadzadze, bahi eka ritransmettre amour iyo harumwa wana, nano wana ngwadjo kubali yapvo, automatiquement o wana ngwadjo henda he sens iyo. Mashallah. Expérience ya zanga pvo usiku, hadja yaka mwade hata hombani, hakana mba huma hwenda. Rikandza rende shioni, rirenge train, amba mama, mama, ngamdjo, ngamina, ntsina ushinda ni résistance, tsamba ka, renga omhono wahaho, ukaze pvo mbadju, udo tourner, tourner, wamba la ilaha illallah, baye matso, udo amba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Même pas 5 secondes. Amba mama, ça y est, ntsina hata emba iziya, emba iziya, tsamba voilà. Parce que wo nde docteur mhuu, wo nde docteur mhuu. Donc, du coup, ye wasi wana kandza nambe, tsikandza nambe ukana, nariamini ukana karitsina docteur mhuu, tsotsi nde Mola, tsotsi nde yariza, tsotsi nde yariumba, tsotsi ndo yakaubidi rimwombe ye. Wo ndo rakaubidi, eka rirenge ye azma ye ukana, Karitsina mndru djina umhimiliya tsotsi ndaye, karitsina mndru djina umhimiliya tsotsi ndaye umliliya, karitsina mndru djina umhimiliya madjandza, karitsina mndru djina umsujudiya tsotsi ndaye. Nano wana ngwadjo urenga pvao, nano wana ngwadjo urenga pvao. Halafu iyo nde conseil nakohandza, mimi ngami wa mi sheda mi no wana hangu, apvo ntsina mhuu, ntsina mtiti, wanangalizo wana, tsotsi Rabbal Alamina. Mashallah. Leo ngamhimbido Mnyezi Mungu, hehe linakaya, neheni liliyo ngamhimbido Mnyezi Mungu, ngamhimidiyo, alhamdulillahi Rabbil Alamina, hehe liliyo suka leo inu, nehe linakaya, ngamombo Mungu wana hangu, niwadunze ndziya ndjema, wake wana wotu watukuza, wotu watukufu, ho dunia na madutso ya kiyama, wake wana wotukuza usilamu wahatru, wake wana wotukuza usilamu wahatru. Izo nde, yo nde nasiya nakohandza nipare, nipartage ze expériences izo, en tant que maman seule, qui vit seule, la complicité de nos enfants avec nos enfants, avec Allah est très, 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 très important. Ritsirentsi, ritsidécourager ha, ritsidécourager ha, ka ngasi mahalani, mahalani pvoko, ngasi mahalani pvoko, ye société wiyo, ngiyo mbi. Halafu ritsirenge ka wenda likoli wadja, ukande shioni wadja, ni wahantsi, no, narindjiye, niwe narangaliye zo wafanyao, nariwadunge ho ndingoni ra, reka ngasi en couple, reka mndru nge ndaye waishe, mndru atsirentsi, mndru atsirentsi. Voilà, assalamu alaikum. Izo ndizo nakohandza ni. Mashallah, mashallah. Mama, wallahi al-azim, ye message yaho, kedja itsoripvitsa harumwa zililo, nasi ngarishukuriyao mana, yani, riono ngarionao ye iman, ikao ndo iliyo harumwa moyo wahaho, ne namna ikao ndo wandru wendji ngamfikiri uka tsi ndami basi, sha ngamfikiri ka ngapvo wandru wendji ikao ndo waroha matsozi, wa sante harumwa zila message ikao ndo waitowa, irende haika darasa ya kamili, ye message yaho, ika ritsoka riishiliya bahi, itsodjoka uka ila darasa ya kamili ikao ndo raishiliya, na miongoni mwa ze ndrongoo ikao ndo zadisa ye miyo yaho wanadamu, nde namna ya hwelewa ye tauhid, nde namna ya hwelewa ye tauhid, haukana iyo ngiyo muhimu, wakati ikao nde mdzadze au nde mwanadamu yadjo ukana ze ndrongoo piya ngizo na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu Jalla wa Ala wende uvoneso, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wende uniko iman, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wende utowo haina taabu zitsokao zontsi, iyo ipuziza hosoni mwa wendji, hosoni mwa Waislamu. Haizo ngarishukuriyao mdzadze hatru ikao ndo yapara pvanu, haukana harizidisha, haribuwa ye matso, harimwa ye message yaro harimwa ye cœur, hauka riono message yaro harimwa ye cœur yahe, yarilamwa harimwa ye tauhid, harisomesa ye tauhid ya kweli ya kweli, na ndo ukana yakini hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rizidishe imani hosoni mwa Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, riamini ukana haina ikao ndo zidjiriyo, ngazidjiriyo he kudura ya Mnyezi Mungu, na haina zibadiliyo, ngazibadiliyo hosoni mwe kudura ya Mnyezi Mungu, لأنه ولي ذلك والقادر عليه. Haizo ngarishukuriyao mdzadze hatru ikao ndo yapara pvanu, haukana hasibabu yahe ye nasaha yahahe, yitushe miyo mindji, na tsi ndo wahangu basi, sha haina mndru ikao hakana mba nusu ya iman, harimwa wo moyo wahahe, ngiyo tosha ike darasa ya kamili, ngarishukuriyao mdzadze hatru, ye sisi mafundi riprofite harimwa ye message iyo, Mnyezi Mungu ngudjo ubariki, Mnyezi Mungu yahuzidiye, yahunike ndjema hunu duniani na akhira, insha Allahu Ta'ala. Ngarishukuriyao mama harimwa ye. أحبكم في الله, ngamwandzoni piya hasibabu Mnyezi Mungu. Na nasi pvatsu ngarihwandzao hasibabu ya Mnyezi Mungu. Makalima matukufu yanu, Mnyezi Mungu ngudjo ritsanganya tsena, insha Allahu, harimwa arshi yahahe, بإذن الله الكريم. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ngamina yakini ya ukana Assalamu alaikum. Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nganyi wa nono? Alhamdulillah. Ngamdjihundrao ndahupvi kwezi? Ngaridjihundrao Amiens. Amiens, ehe. Mdzadze hatru, mwanamshe hatru, ngawe na suala, hau ngawe na waswiya wakandza urusuye, harimwa wo mpango unu? Ngamina suala nakahandza nilitekeleze. Isha ngarushiliyao kwezi mwanamshe hatru, le suala laho. Le suala lahangu nakahandza nilitekeleze, kahandza nihone. Heza le djiha kumbapvi? Ewa. Le suala lahangu nakahandza nilitekeleze, tsikahandza nihondra ni demande msaada hosoni mwaho, hosoni mwe darasa, mana mi udjiviwa ne darasa haho haku haku mi hudunga. Mashallah. Haku haku. Mashallah. Halafu, tsanandza nitekeleze wana mirongozi ikao ngwanitaabishao uhusiana ne malezi yahangu nilo nayo. Ehe, ngaruishiliya. Halafu malezi yahangu nilo nayo, wakati nakahulela, wana hangu wao tsiwazaya, tsiwalele, sha ntsi pvwadzima na ula mbaba ikao nde razao wana. Sho wakati waka watiti, alhamdulillah, tsikaushinda tsiwasere, tsiwatriya mozioni, wasomwe Kur'ani, wasomo eziyo, sha pvasa wasa ngwao wahuu. Naam. Mana ngapvo wasapara maha 20, ngapvo wasapara maha 26, ngapvo. Mashallah. Halafu, ridja rishandji ila idara rakanisho shidja shikauha. Halafu ngazinitaabishao haku, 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 nami nganifanyo effort ya huendea na hurongoa na huyeleza. Naam. Sha holiho yisa ihundriha ukaya wasa ngwao waziungo raha nami, ye kisasi yahangu ngiyo hambwani. Naam. Halafu tsikahandza nitekeleze ukaye, ye nifanye. Ukaya ze taratibu pia za huyeleza, za huidhia. Apvasa, izo ndizo nilo nizo, parce que apvasa tsina mhono wa hudjuwa nireme, niadabishe, sha wo muadabisho hangu nde makalima. Nde makalima, tayib. Na huomba ze dua, haina sana swali, ne huwaombea ze dua. Naam. Halafu wana wao ngamenda mi nao pvanu, toujours ngasi hali walo wahusha, ngasi nyumba ndzima, ngasi pvahanu pvwadzima, halafu sha ngazinitaabishao kiasi kaya wana hangu wao, mi huwandza, wo hunandza, wo hunisaidia, wo hunamba ndrongo nwambio, wo hufanya, ila ndrongo ndzima, kwatsukiri waswali, kwatsukiri wafanya ndrongo wadunga ndrongo za dini zao kwalewe, kwa novinyo, kwa vurubange, kwa dungu ndrongo za peusa zilasha, juste wo kwa dungu, wo kwakiri, kwatsukiri hapvasa, waka uswali hapvaha watsodji retirer, bahi, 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 kwatsuswali. Bon, ngaridjo hawili, inshallah. Mana wakati nguwo mshashi, pvapvo rielewa le suala, ili ridjo udjuwa uri rihundre wakati rilambe. Hama nde namna mdjuwao, ye mwanamshe watru ikao ndo yapara pvanu, hapara ili ya partage mbapvi ndaye nasi, harimwa suala ikao ngalimtaabishao, na ndo ukana, alhamdulillah, Mnyezi Mungu amruzukiya ulezi, Mnyezi Mungu amruzukiya wana, Mnyezi Mungu amruzukiya ulezi, halele e kiasi yashinda, haukana, kapvatsi udjo aibu leo ukana ola halele nayi, au ola kadjalela ndro, sha owa mdzadze, au wadzadze ngwafanyao ze jitihadi, she taufiki ngiyo na Mungu. Idhan mdzadze ngoneso ukana, ho mwandoni, o wana waka uhafilihane swala, o wana waka udunge mawaidha, o wana waka harumwa ze ndrongo za kheri, sha pvasa inu, o wana ngwendo no badiliha, o wana wende wa changer, wa ngo wahuwa pvasa inu, kana usubuti ambe kana nguwaremwa, ukana ngo wahura hanaye, sha nguwambo ngurongoa ezipvirao nayi, ehe, e apvo wana hama nda wao bo fundi, emi ufanya. Ndo udjo ukana bo mdzadze, yani, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi yahdi man yasha, Mnyezi Mungu nde mwinyi hokowa, wende mwinyi uguide, haukana wende ulo ne pouvoir iyo. Pvanu ngapvo mitrume, alayhimu salatu wassalam, e mitrume iyo wakana wana, o wana wao wadungu shonga. Ngonishiliya bo mdzadze? O wana wao wadungu shonga, Mtrume Nuhu alayhi salam, ye mwanahe hangamiziwa ne adhabu, ne mvua ya magaya, o wakati mbaba hahe yamdunga, yamdunga, yamdunga hata yatsukiri, hafu harimwa wandru ikao ndo wakaufa harimwa adhabu. Idhan, Mnyezi Mungu nde mwinyi hokowa, she za hatru ndo ufanya ze asbabu. Ze asbabu ngofanywa, na ndo ukana ngoharazo ze mbi ikao ndo uzionao, ngowaparo wadje harimwa za kheri, ngowaparo wadje harimwa izo ikao ndo za ladhimu, na uwaeshelezi za Mungu, na utowa ze dua. Wa inna meza baki yapvo, nde taufiki ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo uzidisha ze dua, ndo uzidisha haku hakuyu ze dua, na uwapara haku hakuyu, na uwaesheleziza na urongoa, haukana ketsubidi rizie ho zirongoa, mana o mrongoa wo nguwo muhimu, ngebidiyo uzidishe urongoa, na uwaesheleziza, na uwapara, wa innama ye taufiki iyo ngiyo na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wende mwinyi ubadili, wende mwinyi urengeza, wende ulo na itaufiki Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utsi découragehe, utsi ise twamaa, ba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde mwinyi uokoa. Riono na wendji waka harumwa beyabi, riono na wendji waka ufanya ndrongo zatsu ladhimu, o wana wao hasibabu ya heze dua zaho wadzadze, ne ze dua ho darasani, o wana wao wabadiliha ngwao harimwa malezi mema, alhamdulillah. Huyelewa mdzadze wangu? Ewa, tselewa, tselewa, marhaba. Shukran. Watukufu, watukufu, ngarishukuriao, alhamdulillahi, ngarishukuriao mana darasa ya leo, darasa ikao, mengoni mwa ze darasa ikao zitoa marunda hakuu hakuu, ye darasa ya leo, masha Allah, darasa yaka muhimu, ikao izidisha harimwa ye côté spirituel, ikana émouvant, ika touchant, harimwa ze échange zika touchant, alhamdulillahi, ngarihundrao mavuna mendji ikao ndo yahundra harimwa ye darasa ya leo, ngarishukuriao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aha, zuki watru ngodjihundro na hupvi kwezi? Na mdjihundro wa Mauritanie Genga. Aha. Ngawe na suala hau kwandza uruhusuye urinike fikira harimwa o mpango unu? Na, sha handani lutso, ntsina suala, sha handani lutso djibu o mpango unu. Naam, ehe. Ndo na kwandza nidjeze, kwandza nidje harimwa o mva waye wa usu mdzadze ula yaka para wala yaka weleza, eze taabu ikao ndo ya ziona zontsi pia. Donc, ila leçon yaka lazimu, sontsi pia, ena mndru yankili fanya hazi. Naam. Kana wadzadze hatru, au rambe wanashe hatru, naam, ngwatabiha hakuu. Naam. Kwandza wafundi, rihundre wakati, naam, zidarasa pvasa, ridjibranche hakuu, husoni watru sisi wanaume. Mana si wanaume katsi ndrabo, ngaritabishao wadzadze hatru, ngaritabishao wanashe hatru, naam, hakuu. Siku handza, e majadiliano wasa lazimu yafanyishihe, hena mndru kao katsuona ye maslaha ya ukana ya enshi hena mndru mshe, naam, yafanye za lazimu, kairi yazi, yaselende yatabisha wanashe hatru wasi wanu, leo katsi de tsilo la mndru mshe. Naam. Tabisho sha nge lazimu nielewe ukana ngamina mwanamshe hangu. Naam. Djibiwa wadje mndru yapvo, uhatru yarende mwanamshe hangu nayi, ngamdjwandza nidjuhe nipvuhe na mukana, ngani mrongozo nayi. Donc, lazimu ripvo usekana, zinu za lazimu zifanyilwa handu zangu mdjadjo djibiwa, tsile zifanyilwa mndru wa djina. Donc, affaire yahe mdzadze ula, mi ala hakika ntsongeza tatsiro hatsozi. Ah oui, tsi ndawe bahi, tsi ndawe bahi zuki, si wandru raka harimwa darasa pia ritsolila, riroha tsozi hasibabu de histoire ya mdzadze ola. Enge pvala hakana mndru pvala, hakana mbaba ho wana wala, eze douleur kao ziona pvala, hadjo zi partager de naye. Naam. Hadjo mndru nge waye. Naam. Kwandza ze darasa pvasa, naam, rentsi hodo penser hakuu harimwa wandru wazade, ka wandru wazade ngwafanyao nayi. Leo ka mndru mshe ngufanyao nayi, sha nge djao hasibabu ndami namlola, ndami ngutsengeze nde yafanye nayi. Kutsi kwandza riatake wa hakuu sisi wandru waume, rizie mbapvi ze batani kao ndo zifanyiwa. Surtout ngam partage, frère, ngam partage ukana ze ndrongo ikao ndo zambao yapvo, zo ndrongo za kweli, parce que ngarihundro maladresse hakuu hakuu, wandru waume ngwatsongololo wandru washe, wataabisha, wawarantsi ngo harumwa souffrance, ye ndrongo yaho yo, wayamba apvo yo tsi ya wawechesha, wandru wendji ngwa partager ye idée yinu, hakuu, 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 sha erifanye bo mwana maha ukasi ngarizambao harumwa ze darasa, sha ndizo wizo nde taufiki ya Mungu, sha ngarizambao haina wakati, mon frère. Ah, mimi mbapvi na kwandza ni ndje mbapvi yawo nieleze. Mashallah. Mashallah, rishukuriya hakuu, haukana yo rari, hohundra mwanamme hama ndawe, yarenge funvu hama nda linu, yaonese masikitifu yao, haukana wendji ngwatsongo amba ukana ye foti ngiyo no wandru washe, ye foti ngiyo no wandru washe, ngiyo no wandru washe, na redo na ngarihundro ukana, yani ngapvo wanaume ikao ngwafanyao maladresse mendji, haizo ushahidi waho uone fikira ho iyo, iyo fikira pvandwa mwana, mashallah, Mwenyezi Mungu ngudjo ubariki harimwa ye fikira iyo, inshallah taala. Jazakallahu khairan. Shambo ndrongo watsi capture. Naam? Ambo ndrongo watsi capture, tabani Ali Yusuf. Ah, awe Ali Yusuf. Ah, masha. Ai, wende mwananyanyi Ali Yusuf. Wei Ali Yusuf nde yapara pvanu apvaha inu. Wei Ali Yusuf nde yapara apvaha inu. Wei Ali Yusuf nde yapara apvaha inu. Idhan. Haizo ngarionao enamna ikao ndo ze darasa zendao, alhamdulillahi, ze ndrongoo zipviri ndro, masha Allah, ngaridjiviwao, ngarishukuriao haku haku halisi, wandru warenga funvu harimwa darasa ya leo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allô? Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ça va? Ça va, nganyi wa nono? Alhamdulillah, je wanyu. Alhamdulillah, khair. Ngamdjundro ndahupvi mangu? Rangu La Réunion. Ehe. Basi ndrongoo za fete uwo mama? Ndrongoo za fete, alhamdulillah, rabbil alamina. Ah, mashallah. Basi mamangu una suala au una wasiya watsopvendza urihambiye? Nina suala nitsaulilidzise upande wa wana wangu. Ehe. Nina wana pvanu, baba ukapvo pvanu, bwa mlendo nao pvanu. Wami ese, twenda na Marjer Swali, risome. Watiti wo ukubali risome. Ne umngole mndru baba. Ana na 21, we kakiri andunga na mumlagulia mba yinsi haki. Lazima uke pvamwedja na mwalahu, waye mwendzi anga shambuni, adala mlango, na urumwamba bora adjuwe, mana wasi na mansi msonga. Naam. Mbe, zuki wahe, wena nanda nana, ulamba kusi msika force, rajara kesi nanda sona, babo, usipara madambi, tumwamba nitsana na msika force, shambru wo, madwe hambole. Naam. Urani mlagule pi hai hanyu, babo, zuka sana mba tuna madambi, bo tusimbinga swafi force. Na jamwentsi rasona. Na kuudzisa ma, est-ce que wao kweli tsina makosa au tsisina mana wami nisimwambia bwe kasinikia. Ah, tselewa. Ngapvo suala muhimu, ikao le suala linu, matru ikao asidjundra harumwa yentsi ya La Réunion. Waye asiudzisa mba ana wana, wana waye wabole, watimizi maha 20 madza, o wana wao, o nusu osoni mwa wao, walishi swala kaswali. Matru asirongoa pva, wami rongoa fundi, wami rongoa, wami wahira, wandjie waswali, wasome, pia wami lagua, be, pvwa wandru waro wasirongoa mba ka, tsisina madhambi mana tsisi wani, tsisifanya nguvu, na wapvinga hata wandjia mkirini, au wasoma i Kur'ani, na wao wana nguvu hana wami. Basi pvapvo ndrongoo zo, aha, ndo wambia kana mangu, eshaho, ndo kana urongowe. Eshaho ndo kana urongowe. Mana ntrini, mana Mtrume arihambia mba kana من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Neka mndru aono mbovu, mndru aono ndrongoo za maasi, mndru nazibadili ha mhono wahe. Ah, mhono kushindri wa uvitsa pvasani. Mana wendro urongoa mba usendro wamreme mme waho, pvwa wana ikao wana wasilampa, wasishuka, wasitsaha, bali pvwa wana wasirema wabao na urongoza nayi wadzade wao. Donc, mwana atimizi maha 20 na mba hindru pvapvo, wo kaladhimishiwa arumiliwa nguvu, amba astahabihwa au aremwa, aha, waladhimishiwa aeleziwa ha maslaha, ha tartibu, pare aelewe, neka Mwezi Mungu ajaila aelewa. Yo ndo uzuri, be yo ndo ngamba iladhimisha mahe amzingare force, mwana apara maha 20 na mba hindru, aha, Uislamu kosera mbe namna yo. Be, iladhimishiwa mdzadze yake djumwa umrai. Arongoa basi fundi nsera na mrai mwana wangu, na mdzaya, basi apvatso nipvwa kuya, apvo kusi mnika nguvu. Be, ustaha solution, ustaha ndzia, pare umwana aregei, pare umwana aregei. Umro, usimwambia umwenese mwana wangu wami uvendza, mwana wangu ndrongoo zifanyao zintaabisha, mwana wangu ndrongoo zinu kasipvira ha uzuri, zilishe, swali, funga, fanya kadha, ha humrai na humfwaria, be itsike ya nguvu, mana nguvu ke change ndrongoo. Baada ya pvapvo mangu kusilishe ze dua, we moswali utowe zi Fatiha, umeye zi Fatiha harumwa zi madarasa, umeye zi Fatiha mikirini, we iswali, umeye zi Fatiha, umeye zi dua, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrengeleze, amfanye mwana wa dini, mwana wa kheri, ikao mba atsorifai duniani pvanu, afai na ummat Muhammadi, pva, insha Allahu Ta'ala. Elewa mangu? Amin. Après, samahani fundi. Ehe. Waye, wakati wezi mbiza sasa na ishahula, abala mlango shambroni, ngapvo wani ntrongo yo ntsu ya hamu, mana zuku wahe asonga mba, olwa mba, nisi msonga mba ajasome, neka shijasoma ba nda ajibala shambroni mba siku mbili, siku ndraru kala shahula. Neka ajafu, neka jua au afu, ngapvo wani tsina madhara ya Mwezi Mungu. Non, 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 yani madhara ntrini una, wo usifanye za uladhimu mama. Wewe kushindri okowa mdru ikao kashindri, yaani mdru ikao Allah kamokowa kushindri wa mokowa. Wewe usifanya zijitihadi. Wewe usifanya zijitihadi, mama wangu, wewe usifanya zijitihadi. Usirongowa, usimhira, usimrai, usitowa ziduwa. Basi mama wangu, wandru wasitsaha ufanye ntrini basi. Ndrongo ntrini wasitsaha ufanye, wasitsaha ufanye miracle. Aha, Mwezi Mungu weye nde mwinyi ubuzudza, Mwezi Mungu weye nde mwinyi urengeledza. Zaho ndo utowa ziduwa, zaho ndo uomba Mwezi Mungu, ndo utowa zifatiha, ndo uamrisha ndjema uhara zembi. Be ubusudza, wo Mwezi Mungu ndo ulona ye bahati, ulona ne pouvoir ya uzifanya. Uyelewa mangu? Tselewa, inshallah, marahaba nyengi, sisi wana wao, urisaidia we malezi. Mashallah, shukran. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Watukufu, ngamdjo mwambiani hadisi. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hakana mwananya wa mbaba hahe yadohambwa Abu Talib. Abu Talib, woyi nde yalela Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib, woyi nde mwananya wa mbaba wa Mtrume alayhi swalatu wa salam, ikao ndo yalela Mtrume, randzi wo utotoni hahe, randzi wo utotoni hahe, randzi o utotoni hahe hata yadje waswili maha 20, maha 40, et cetera. Abu Talib nde yakahomlela Mtrume alayhi swalatu wa salam. Basi Mtrume alayhi swalatu wa salam, baada Abu Talib yatsukiri yasilimu, Abu Talib yaka kafiri, yaka mushrik, basi Mtrume haka djumwa tsumrai, wo mwananya wa mbabahe, yarendadje yakahumleya, yakamfanya ze ndrongo zontsi pia. Abu Talib kadjaka urantsi. Abu Talib kadjaka urantsi, hauvirilie mwananya mbabahe. Mtrume kadjaka urantsi, hahumrendadje, hahumrai, hahumfanyilia. Sha pvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tsuka handza. Kadjarenda kadjaokoha, hafu kafiri, hafu harimwa ye shirki, hafu kadjasilimu yandjia harimwa usilamu. Na uwo nde yazaya, na uwo mwananya mbaba Mtrume, uwo nde yakaulela Mtrume. Haizo mdru asambe kana, mdzadze ola alela nayi, ola nde mdzadze hahe nde yamlela na ze yandzao. Makati mdzadze, ye handza ya change. Makati mdzadze, ye ukana hamu, ye ukana ya change. Makati mdzadze, ye usana, ye ukana ya change, yalele mwana harimwa ndzia ndjema. Sha yapvo eka ye mwana kadjadunga ye malezi ya dini, kadjadunga izo Mnyezi Mungu yahamba, yapvo ye foti ya mdzadze. Ye foti ketsi ya mdzadze. Hauka mdzadze hafanye devoir yahe, na ndapvo yatriye mwana shioni. Hafanye devoir yahe, na ndapvo yamdungisa ndzia ndjema. Hafanye devoir yahe, na ndapvo yadjimiliya harumwa zile ikao ndo zaladhimishwa zihifadhwi mdzadze. Idhan, yapvo leo yinu, ngeladhimishwa wandru wakubaliane ukana, ola tsi mdzadze hahe tsi nde yamlela nizo yandzao. Mdzadze hafanye devoir, sha kadjaumbiwa ya change, kadjaumbiwa ya okoha. Haizo, izo ndrongo mbili différent. Haizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde uko. Mnyezi Mungu nde uko, Mnyezi Mungu nde urekebesho, Mnyezi Mungu nde urengezo. Idhan, ridwelewana harimwa ze ndrongo izo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nganyi wa nono? Alhamdulillah. Yapvo zihali? Ça va. Ehe, ngamdjiundra unda hupvi? Aix-en-Provence. Ah, Aix-en-Provence, iho Marseille, non? Oui, à côté ya Marseille. D'accord. Mama, ngawe na suala, ngawe na fikira, ngawe na mtsango waho wa leo ndawo? Nami na suala. Mashallah, ehe. Ngarishiliao mama le suala la. En fait, tsikandza ndjo, parce que mi na mwana wa 4 ans, halafu eka ngaridjuha riswali ze swala ya asubuhi, ridjuha kabula. Naam. Mi humyenge na couche pour le moment. Ehe. Mi humtsuwa. Sha karipvolewa ngaridjuha juste heure ya ho swali. Ehe. Mi kawahi namtsuwa, sitso, yetso tawaza haswali, riswali avec ne couche. Est-ce que ngapvo dhambi au? Non, eke mwana wo ingene couche hapvaya siri ya djuwa pvo tasi, mwana wo katsurendadje, katsuandzishiwa, mwana mtiti ya madu wo katsuandzishiwa. Katsuandzishiwa dhambi, katsuandzishiwa hindrini, ngono, ndo ukana watsiro ile, yaani couche tsipvudjele kodjo lidubu harimwa msala, au lidubu mdzadze hahe, sha ye mwana atrilwa couche yapvaya siri, weka hima harimwa msala kapvatsi mba tabu itsoka uyontsi, yo ketsina mba tabu itsoka uyontsi. Ok, lende like sela hangu. Masha Allah. Rishukuriya mama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam taala wa barakatuh, ustadh. Ehe, ngamdjihundra unda hupvi kwezi? Ni para Rennes. Rennes, mashallah, Rennes. Ehe, ngawena conseil wadjandza urinike au ngawena question? Ah, yani, sina suala, sina mwana wangu waye ana 14 ans. Ehe. Du coup, waye na hasira, swafi na hasira. Aina mtru amwelezao, neka trongo ya dini, atoke tsavulishi. Naam. Be tangu yahe, waye na hasira haku, waye fanya trongo mpaka kalazimu azifanya, amla harumwa muda mshashi, waye kesi aregrette, naam, arongoa ba mama, siku zimezifanya, nsulifanya desi ya uvenza. Nisi zi essayer mba, idero yangu, we idero yangu mba azia kana hasira, eka shinda. Bon, sielewa. E mwana ngena quel âge? Ana 14 ans, we mtru mshe. Voilà, nge bidiyo umsomese mwana, yake mndru wa udo hamba, "A'udhu billahi minash shaitani rajim," mara nyengi. Kula wakati ka apense amba asihe ya hasira, be yatsilishe urongoa, "A'udhu billahi minash shaitani rajim." Pourquoi? Mtrume harisomesa amba ukana kula mndru ahe ya hasira, alona hasira, basi neka arongoa, "A'udhu billahi minash shaitani rajim," Mwezi Mungu awe mtwazi hasira izo. Donc, nge bidiyo kula wakati adjisante wamba asihe ya hasira, be alazimishiwa adorongoa, "A'udhu billahi minash shaitani rajim," na unala shetwani, insha Allah. Kamgwa venze. Kamgwa venze. Mana waye swali, bene yo kumba kashira, we arongoa mba mori, mtru de ampuse wa, afanya shitru de kasifanya uvenza. Ah, inshallah. Inshallah. Donc, abo msomese umwana izo, yarudi tsena yakena habitude ya dosome Qur'ani hakuyu, inshallah, Mwenyezi Mungu atsozibadilika, Mwenyezi Mungu aventse. Amina, kwa Mwenyezi Mungu. Abe ustadh, ntsovenza ba mwa darasa la, wami udunga hakube ntsovenza ba upartage mwana pavi, shimaore mwana pavi, c'est vrai. Shikomori, shindzuani pia tolo ya moja, de wakati ya makalima mba mtru kazungu elewa, hauzuri shikomori. Ah, ok. Basi abo utsodoni ka wana kuruhoho wa shimaore pare nsome. Ewa, kamgwa venza, Mwenyezi Mungu. Ok, yeliyo, mama. Inshallah, haizo watukufu, déjà ye lera rirenge lera zindji, ngaridjo ukaza pvanu leo, inshallah, ngaridjo uziya pvanu. Ngarirengao ye appel yinu. Ngarirengao ye appel yinu, inde appel ya mwiso, wakati ula ridjodjo riziya mpango, mana risa rirenge lera mbili ha mwedja, inshallah. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Ehe, ngamdjihundra unda hupvi kwezi? Udjihundra Marseille. Marseille, mashallah. Ehe, mwanamshe hatru ngawena waswiya, ngawena suala wadjwandza urambiye? Oui, ngamina suala nadjwandza nuhambiya uka ngamono ka pvanu wana pvaho walo wema, pvaho walo wayi, pvaho si wadjokandza wake wema, sha si mapara be riwamenyao. Ehe. Halafu, mina suala dzima nandzo nuzise. Hauka mwanadamu erenda nayi mndru tsasama. Naam. Halafu leo ngamina wanazi wana ikao mbaba hawafanya ndrongo za wahoza ze roho. Naam. Ya mbaba ngudjiniko kaide mbaba kedja lazimu yatsahe samaha usoni mwa mwana. Na pvo ze ndrongo za ndziro hauka ya leo eka mndru ha wana waka wema, waka utsaha mbaba hawo après hadja leo ngwaona ma wakahandza waonesa mbaba hawo mahaba, après hadja hawa décevoir, lazimu yawatsahe samaha, esi ndeheli au ndeheli? Hawa décevoir harumwa ndrongo hindri? Harumwa ka hatru ndedza hawafanya ndrongo ikao tsi ndiyo. D'accord. Halafu ikao bidi leo mbaba atsahe samaha usoni mwa wana wala wana wadanganyiha, watsoonesa la mbaba yala mahaba. Kwatsu mwandza, sha la mahaba yaho wakanayo kayatsi. Handani ndo honesa ya ukana ndrongo ikao yo yadjiri hosoni mwa kosa ikao mbaba hafanya, katsina compte rendu hosoni mwa wana. D'accord? Ngena compte rendu hosoni mwa Mwenyezi Mungu, ikao ndo ya muumba, ngawe pvanu? Ngena compte rendu hosoni mwa mdrumshe ikao ndo ya mlola, ikao hafanya ndrongo ikao kazidjarindadji. Ama wana, wao ngwao dehors. Mwana ketsu lazimisha pvakana, mbaba hafanya, nge soupçonné ukana mathalani harenge ya mdzadze hatru apvo, ilazimisha adje aritsahe samaha. Non, c'est pas possible. Haukana yaon, ya. Bofu, samahani. O Owana ndja, owana kwadja tsaha ndrongo hama nizo. Sha mimi ho rohoni hangu, ne ndrongo mwaproche. Nemwambia ukaya, yala mahaba wakana usoni mwa wana, essaye urattrape. Oui, je suis, maman, je suis d'accord avec toi. Le fait ya ukana ngebidi yafanye effort, yafanye complicité, yafanye effort ya ukana yarende yahundre relation nde no wana. Ça, on est d'accord. Mais le fait ya ukana mbaba ngondo yafanye, ngondo yatsaho wana samaha, parce que haparo décevé, haparo dérapé hosoni mwahe na mdzadze wahe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, non, ntsu partager opinion iyo. Ngam partager opinion ya ukana ngebidi yo mbaba yatsahe samaha hosoni mwa Mungu, yadje na tauba hosoni mwa Mungu, ngoladisi, yadje na regretter, yatsahe samaha ye mdrumshe ikao ndo yamlola ika. Voilà. Ngono, yadjimili harimwa izo. Ama upande wa wana, wao ngwao dehors, walo wana kwatsina droit wambe kana ngwa traité mbaba hawo nayi, au ngwa mhelea usiu, parce que mbaba ha dérapé hosoni, harende, ha décevé mama hatru, et cetera. Non. Ye entre ya couple ya mbaba na mdzadze, c'est quelque chose, et relation ya haki ya mwana na mbaba, c'est quelque chose. Il faut qu'on soit d'accord et complexe dans cette histoire. Donc, ngebidi yo ye mbaba, je suis d'accord. Yo ukana ye mbaba, ngebidi yo yafanye effort, wakati ikao ndo wana waona ukana mbaba hahe, mbaba hawo ngo katsuzingara ze dhwamana, kartsundja harimwa tromperie, et cetera, parce que yo tsi ndjema, sha ndo ukana ye mbaba ngena funvu ikao ngulizingaro nayi, au katsulizingara ye namna ikao nde ladhimu. Du coup, eke mdzadze ngusaidiyo ye mbaba, na humpara ya ukana yafanye mba effort, hosoni mwa ulezi, hosoni mwe mahaba yahe no wana, yo. Donc, yo ngiyo muhimu. Sha izo ikao, izo mbaba yafanya zafanya nayi, izo wana kwatsina droit wende wakori, wadwambe kana ngondo wa force mbaba na umdécevé, et cetera. Non, iyo problème, ilo kosa lahe, eka lifanyishiha, eka itsoka lifanyishiha, ilo lahe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eka itsoka, mathalani, haka karibu no lifanya, au neza djiri, izo zahe na Mwenyezi Mungu na mdzadze. Izo zahe na Mwenyezi Mungu na mdzadze, eka e mdzadze ngusoupçonné, e mbaba ngeladhimisho yamweleze zadjiri, et cetera. Izo ndrongo za mbaba na mdzadze. Ama owana kwatsina droit wandjie harimwa ze ndrongo izo, wadosa fwiti na utunda na umanquer respect mbaba hawo ketsina haki. Wa inama, mbaba ngeladhimishiwao ngami d'accord ya ukana yafanye effort, hosoni mwe malezi yaho wana, yakena relation nde no wana, yakena ila amour ne ila jitihadi ya upartager e malezi yaho wana, ama ezapvira nayi hosoni mwa mdzadze. Nde namna iyo, eka wewe, eka lewe tsoka lewe inu hufanya nayi, haukana we mwanadamu, ngawe pvanu, we tsi daika sha we mwanadamu, donc ngawe na ze défaut zaho, ngawe na ze ndrongo ndjema zaho. Donc lewe inu eka huvundza moyo mdrume. Du coup, owana wa uhela usiu, kudjadjo djibiwa. E réalité rambi, kana kudjadjo djibiwa, owana wa utraité nayi wa uhela usiu, bahari ndri. Kudjamba kana no, inu amfera ngu na mbaba hanyu, na mrirentsi rirange, entre ya nami na mbaba hanyu. Iyo nde namna ikao ye mbaba ngudjisente o wakati wu. Donc, eka mbaba mba ukana katsuona maslaha nde yatsahe samaha, ne le prends pas mal, utsirenge mali, sha mweleze ukana tant que ye samaha ni hutsayo, ndo ukana nambe kana bwana na munsamihi, ndo ukana udjiadapte hosoni mwa wana, ili ula ulezi wahatru utsidjodja udérape, rimenye maesha yahatru ikao ndo rayalatsa manga, hau kwa nde avenir nkuu ndo wana, yo nde twama ya maudu. Ngawe pvanu? Yo nde twama ya maudu ndo wana. Ntsudjua kati shini tsidjeleza ndro harimwa le suala ilo. Oui, elewa ndro ndro ndro. Naam. Sha, tsihandza rifanye ngwa pvwadzima. Naam. Hama darasa tsoka onesa ka haini pvahanu pvwatsaha mwaba ngetsahu parole na discussion. D'accord, oui. Eheli raka raenshi rihantsi harimwa mahadisi, rihantsi harimwa udjuwe, rihantsi harimwa utsabuha. Oui. Halafu tsikandza nimone tsika ikao bidi zila rakanizo mwandoni ye mahaba raka uishiliana. No tsi ndami naye, ya hangu naye. Naam. Au karandze sana samihi ya unge ondahoni. Sha ndo upande wa watoto. Naam. Upande wa watoto ya Donc, yapvo ye ndina madi namna weleza yapvo, yo kudjasiha upotefu ya ukana pvahundrihe relation entre ya mbaba na mdzadze no wana, yo ndrongoo ikao ye sharia ngashikubaliyo kapvatsi. Ngarishukuriao mama, mana déjà ye ya dhuhuri tsiyo ikaribia, donc yapvo ngarishukuriao ye participation ya hanyu, na omba Mwenyezi Mungu zirengele eka Mngu apvendze. Watukufu, ngarishukuriao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Haukana o mpango upviri ndro, o mpango upviri ndro, inshallah. Ngarishukuriao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ushukuria o wandru ikao ndo wa participer harimwa o mpango unu, no wabaki wa urendaje. Hauka inu mipango ya, yaani, zinu ndrongoo muhimu, zinu ndrongoo ikao ngizo muhimu harimwa ye vie quotidienne, ngizo muhimu harimwa ye maesha yahatru. Haizo ngarishukuriao o wandru ikao ndo waka pvanu, warenga funvu harimwa o mpango unu, wa udunga randzi dès le début, hata umwisizoni, ngarishukuriao haku, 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 na uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yariwafikishe daima na harimwa zidjo kana kheri, riombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatowe ze malentendus zidjihundrao malahoni, yatowe ze mashakili zidjihundrao malahoni, yaridjaaliye rike mengoni mwa warumwa hahe marenda zema, إنه ولي ذلك والقادر عليه. Djio djema la baraka, nganimbushurioni wema wa khairi, na djio djema la baraka, inshallah ta'ala, na myenshi ha undro, mbaki ha undro, wale ikao kwadjahundra bahati wa uzise masuala yahao leo, ngaridjo hundra wakati, insha Allahu, riubuwe mpango ikao ngodjo kaya, na mtsirentsi upartage ze idées zahanyu, ne ze sujet mwadjo handza rizihadisi, eka mndru ngena nguono sujet ke sujet iyo, idjo ka ndjema ika rihadisi, mndru yatsione ndziro ho rambiayo, insha Allahu ridje rihadisi, na rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yariwafikishe harimwa zidjo kana kheri. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها وسلمتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبكم في الله. Ma tasi djema la baraka, tasi djema la kheri, insha Allahu ta'ala, na myenshi ha undro na kheri, insha Allah. Assalamu alaikum.